Haʻu, tō atu he kapakau. ʻAi, tautea he fakamaau e Ako Māʻolunga Liahona. ʻIo, tō atu e Visesio Tupou, Visesio Tupou. Tali ʻo tuku ki lalo. Feinga atu e timi ko ia Liahona ke toʻo e pulu. Tautea he fakamaau ʻa Liahona. ʻIo, fili ai pē kapiteni, Saimone Tonga, faingamālie ke ʻaka tautea. ʻOsi tōtō atu e tokoni faiako ki loto, toutou ʻofa ia mo e kouni ki he seniale ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Kapiteni ena, Saimone Tonga. Kei taki pē Ako Māʻolunga ko Liahona, ko e 14. Ko e poini eni Ako Māʻolunga ko Tupou eni, tānaki atu ko eni. Ka faifai ange ʻoku hū. Saimone Tonga. Fokotuʻu e pulu, angi mālohi e matangi pea mei he tafaʻaki fakatokelau. Kau ʻaupito eni pea mo e ʻaka tautea ko eni. Laveʻi pē ia ʻe Saimone, ʻalu atu ai pē ia ʻo hū. Fuofua poini ia ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou, ko e 3 ki he 14 ʻa Liahona. Foki mai ki he laine hāfoi, ko e kapiteni ena Ako Māʻolunga Liahona, Sione Valevale, ʻosi taki mai ʻene timi ki he laine hāfoi. ʻIo, ko e kamata atu mei ai Salman Filikitonga. Fesi Ako Māʻolunga Liahona. Tolopu māʻolunga atu ʻa Liahona, loto mita 22. Hapo mai pē ia ʻi breakaway. Hangatonu mai. ʻOsi aʻu ki he taha ko ē ʻa Liahona, tuku ki lalo. Feinga mai ʻa Tupou High School. Maluʻi e pulu. Tautea he fakamaau ʻa Liahona. Hū mei he tafaʻaki e ruck. ʻOsi ʻi ai e kapiteni, Saimone. Mākaʻi pē ke ʻakahi mai. Meimei hangatonu mai pē ʻaka ko eni ki tuʻa. Hangē pē ha ʻaka paasi mai ki he laine ʻauti. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻAtunai Salatai Lakepa, pea mo e fuka. Teuteu ai ki he pulu ʻa Pauli Vaea, nōmala 3 ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Foki mai ki he nōmala 3, Pauli Vaea. Penalty toko fā, tolonga mai ki loto. Mole ia ki he hū ko ia ʻa Liahona. Toʻo atu ʻe Tavita Malungaho. Ngalako atu ʻa Liahona. ʻI he ruck toʻo hake ʻe Ipolito. Tolongi atu, Salman. ʻIkai ke maʻu lelei. Takai mai ki ai mo e fika 8, toʻo hake, fakafoki mai ki loto ki he hū ua. Lakulaku atu pē ʻa Liahona, ko ena nau lova atu e tafaʻaki fakahahake malaʻe. Tuku hifo pē ki lalo. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻa Joe Rokotoko. Fakamaau ko ia he tafaʻaki fakahahake. Maʻu e pulu ia ʻe Ako Māʻolunga ko Tupou. Feinga ʻakahi ia, kau charge down, maʻu pē ʻe Liahona. Tolongi lōloa mai. Feinga tonu mo Manatu Vaka he taimi ni. Ko e huka ena nau tuku taufetuli atu, ofi atu laine tataʻo. ʻIo, ofi atu pē laine tataʻo. Toe ʻunu hake poini ko ia Ako Māʻolunga Liahona. 19 ki he 3. Toe eni ʻaka fakahū meia Ipolito Tupou. Ipolito, he laine mita 22 ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Siʻi fokotuʻu e pulu. Kei peseti ʻe 100 pē ʻaka fakahū ko ia ʻa Ipolito. Pea ʻaka hono tolu ʻaki eni he tataʻo hono tolu. ʻa e Liahona High School. Manga atu. ʻIo. ʻAlu atu, ʻalu atu. Afe atu he fale lalanga ko ena tafaʻaki he malaʻe kiko, hala. Tuʻu mai pē ʻikai ko e 19 ki he 32. 19 ako māʻolunga ko Liahona, kei 3 pē ʻa e Tupou High School. Foki mai ki he laine hāfoi. Kamata atu mei ai ʻa Timote Afu. Malumalu lelei ʻaupito e Pāke Halano ʻi he hoʻatā ni. Afu. Tolopu māʻolunga atu Afu. Loto mita 22, hifo ai pē ia ʻo ʻalu atu pē ki tuʻa, ʻauti. Loto mita 22 ko ia ako māʻolunga Liahona. ʻOsi ʻi ai pea mo e breakaway laulō taha ʻa e Tupou High School, Visesio Tupou, ui atu ʻene kau fōueti, mou ʻunuʻunu mai ko ʻetau ʻakapulu. ʻOku ʻikai ko ʻetau soka eni ke u vaʻinga toko taha. Tolongi atu ki loto, kae kei maʻu lelei ko ena ʻoku toe feinga atu pē ʻa Tupou High ia ke fakafekiki, ka ʻoku pehē Anderson. Toe fili ai pē ʻa e Tupou High School ke nau toe line out pē. Pulu ai pē ʻa Pauli Vaea ʻa e Tupou High School. Tolongi mai ki loto. ʻIo, Visesio Tupou kae mole ia ki Liahona. Laku atu, Salman, 51 pē. Toe heuʻi atu. ʻAlu atu mai ki heʻene sekeni, laku atu ko ena te nau lova atu ai pē tafaʻaki fakahake. Kiʻi taʻofi kiki, afe mai ki loto. Aʻu ki he tau hoa ko ē Tupou High. Taʻotaʻofi mai pē Tupou High, ofi mai laine hāfoi, tuku hifo ki lalo. Maʻopoʻopo ʻaupito e vaʻinga ko ia ʻa Liahona, ko ena toe mapaki atu pē mo e tokotaha kau tautoʻa, tuku hifo ki lalo. Ofi laine mita 10 ko ē Tupou High. Laku mai ki loto, Salman, haʻu mai ki heʻene hua. ʻI kalo ki loto, nounou mai pē ki he hua fika 5 ko ena, Sione Valevale. Offload mai ki he Leʻokolo, nau lova atu ai pē ai. Ko ena, ko e Leʻokolo ena, fiu hono tuli, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, tuli hopo atu ai, pea mo Nofo ʻAnitoni. ʻUnu ʻa e kakai ko ia ʻo Liahona, 24 ki he 3 ʻa e Tupou High School. ʻIpolito Tupou. Teuteu ke ʻaka fakahū. 24 ki he 3, ka hū eni 26 ki he 3. Ko e fiefia ke talitali lelei pē kimoutolu mou meʻa mai ko ē ʻetau feʻao mei he Paʻake Halano, ko e ʻuluaki vaʻinga eni ʻoku kei taki ai ʻa Liahona. Tau talitali ai ke ʻaka fakahū. ʻIpolito Tupou. Ofi mai he laine ʻauti fakahihifo. Manga atu ʻakahi. Vilo, vilo, vilo atu hala. Ko ia nau tuʻu mai pē kae ko e 24 ʻa Liahona High School, kei 3 pē ʻa e Tupou High School. Foki mai ki he laine hāfoi. Timote Afu. Afu. Tolopu lōloa atu. Loto mita 22, hapo mai pē ia he kapakau ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona, aʻu ki ai pē mo e tifeni, kae offload mai. Haʻu ai pē ki he breakaway fika 6 eni. Hangatonu mai mei, ʻosi mai timi ko ē Tupou High hono tali e tuku ki lalo. Ka kuo hiki atu e fuka ko ia ʻa Tunaisa, naʻe ʻauti ʻa Paea Halaʻofia. Mālie ʻaupito e fakatokolahi mai ʻa Halaʻofia ʻi he tautoʻa ko ia ʻa Liahona. Toe pē eni ke toe kiʻi vave ange. Ka ko ʻetau laine ʻauti pea mo Pauli. Vaea. Tolonga ki loto. Kaihaʻasi ia ʻe Liahona. Aʻu atu ki ai e tauhoa ko ia ʻa Tupou. Tuku hifo ki lalo. Toʻo fakaʻaho ki he Halaufia. Fute atu ki muʻa. Maʻu pē ia Liahona. Mo e huka tuku hifo ki lalo, toʻo hake, tolonga mai ki loto. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa Brian. Kiʻi feinga offload. Toe molo atu mai ki he breakaway. Mimi faʻa paasi. Mata tolu, ʻalu atu mai kia Salman. Tauhoa atu pē ki ai ʻa Tupou Hai, tuku hifo ki lalo. Toe toʻo hake. Afe mai ki loto. Holomui mai pē mo e sekeni ko ia ʻa Liahona. Siosifa Vatuvei. Kaihaʻasi ʻe Tupou Hai e pulu ka ʻoku ifi ʻa Anderson. Tautea ia ʻa Tupou Hai. Tepi fakavave pē ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo. Tukuange pē fakamaau e faingamālie ʻo Liahona, ko e offside ʻa Tupou Hai. Takai mai pea mo Brian. Pangai, Brian. ʻAlu atu pē ki he lalo kolo ʻo toe tataʻo. ʻUnu hake Kaio Uahiva. Tavita Malungahu. ʻUnu hake Kaio Uahiva ki he tolu. 29 Kai ki he tolu. 29 ki he tolu. Teuteu atu ki he ʻakau fakahū mo ʻIpolito Tupou. ʻAkahi ia ʻIpolito ʻo hū, ʻunu hake Kaio Toutaha ki he tolu. ʻIpolito Tupou eni, ʻIpolito Fenukitau ʻe he ʻIkale Tahi. Pea ko Sione Valevale eni, kapiteni ko ia ʻa Liahona. Mo Anderson ko e fakamaau laulōtaha ʻa tautolu ia. Foki mai ki he laine hāfoi, kamata mai mei ai ʻa Timote Afu. Timote, tolopu māʻolunga mai Timote. ʻIkai ke ha taha ia ai. Holomui mai ki ai e kapakau ko ia ʻa Liahona. ʻI tami. Monoʻi mai ʻosi. Vave ʻaupito e tauhoa atu ki ai ʻa Tupou Hai. Ko ena ʻoku kalo mai pē mo e huka. ʻA sekeni, tuku hifo ki lalo. ʻIpolito. Monoʻi mai e tafaʻaki fakaifo. Salman. Haʻu ai pē kia Halaufia. Fakafoki atu mai ki loto. Kapakau. ʻIpolito. Takai atu. Pangai. Offload hake kia Valevale kae knock on e pulu ia. Tonu ʻaupito e muimui pulu ko ia Sione Valevale. ʻOku pehē ʻe Anderson, mou foki mai ke tau sikalamu. Kae pulu ia ʻa Gerald Siale. Sikalamu ko eni he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Gerald Siale. Toe ifi e fakamaau ke toe faʻu foʻou. Gerald Siale. ʻIo, mālō ʻaupito hono teke ʻe Liahona sikalamu, takai atu mei heʻenau fika valu. Ului Timani. Takai atu, kofu atu ia ʻe Liahona, kofu lau, kofu lau, kofu lau, mai. Ko e hanga tonu atu pē ko e lanu foueti. Tali pē tuku ki lalo. Feinga atu. hingoa ko ē ʻoku ʻomai heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hingoa fika 23 ko eni. Pehē Anderson, foki mai ke tau sikalamu, kae pulu ʻa ʻIpolito Tupou. Mai Liahona High School. Gerald Siale. Pangai kia Sione Falevai. Offload atu ki he numera 3. Laku atu. Ke maʻu lelei atu. Dave Anderson, tautea pē ʻa Tupou High ko e saiti. ʻOsi ia ia Malungahu. Tepi, ana tonu. Fei, taʻofi mai ʻe Tupou High ʻa Malungahu. Toʻo hake ʻa Laufia. Maroʻi mai kia Vatukefu. Loa fakamālie. Polito. Haʻu mai, Sione Falevai. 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 Feinga offload mai ki he numera 3, fika ʻuluaki, Kaufusi. Kaufusi, tuku ki lalo. Toʻo hake Saʻamā. Feinga paasi fakalaka Saʻamā. Toe toʻo mai pē ia ʻe Tupou Vatuvei. Ofi atu e lalo kolo. Haʻu mai ʻIpolito. ʻO te taʻo. Saʻamā, Filikitonga. Fatou. 36 ki he 3. ʻA e Ako Māʻolunga ko Tupou. 36, 36 ʻa Liahona ki he 3. ʻA e Tupou High School. Katonga ia mei Tupou High. ʻA e loto. Tupou High School, toko tolu mā. Mahuʻinga ʻaupito e fakamālō Tupou High. Mrs. Tupou. Tupou e efiafi. Ka ko ʻIpolito Tupou. Te teu ki aka fakahū. Tama tata ki au piki ta vaivai. Ia. Foki mai vaʻinga ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻAka kamata mai e timi ʻa Tupou High, hili e tataʻo e ako māʻolunga ʻa Liahona, 47 ki he 3. ʻAkahi māʻolunga mai, hapo lelei atu ia e taha kau tautuaʻa ongo ngataʻa ko ia ako māʻolunga ʻa Liahona. Laku mai ki heʻenau kapakau, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika 6. Paea Halaʻofia. Fakamaʻu ai. Tali lelei pē tuku ki lalo mita 10. Laku mai ki tuʻa. ʻOsi tali lelei atu e konga ʻenau kau foueti, ʻenau ongo hua, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Kiʻi tami loi pē ka tuku atu ki tuʻa ki heʻenau. Lele mālie mai ʻenau fesi, hangatonu atu ai pē ʻenau fesi ia kinautolu ia. ʻIkai ke lava ia ʻo taliʻi. Kae hangatonu atu ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo ko eni he loto kolo tonu. Ngāue lelei ʻaki foki he timi ʻa Liahona ʻenau foueti. Kau eni foueti lalahi pea pani mamaha foki ʻakahi ʻenau hafe ʻo hū. ʻUnu hake ʻakahi ia 54 ki he 3. 54 ʻa Liahona ki he 3. Ko e vaʻinga ko ē ʻo e uike kuo ʻosi, naʻe vaʻinga ai ʻa e ako māʻolunga ʻa Liahona pea mo e Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie. Naʻe 111. 111, hangē kiate au ko e kai lahi taha ia he tuʻu ko eni ʻa e feinga vaʻinga ko eni ʻa e ngaahi kolisi. ʻA ko eni ʻoku ʻunuʻunu hake pē ʻa e vaʻinga ko eni, 54 ki he 3. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata ʻi he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Drop kick mai ʻa Tupou High School. Hapo lelei atu heʻenau breakaway fika 6. Lako atu ki loto ki heʻenau sekeni. Tali lelei pē tuku ki lalo heʻenau mita 10, paasi hake, offload hake ki heʻenau huka. Tuku hifo ki lalo, fakamaʻu e pulu ai. Ruck, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau foueti taka, kuo nau ʻosi seti mai kinautolu ʻi loto he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻenau kau hū ua, kau breakaway, laku mai ki tuʻa, nau kiʻi tami mai ki loto, mo te mai nau hafe fakafoki mai kuo ʻosi seti atu ʻa e toenga e tautuaʻa mo e foueti ʻi loto. Kae homo e pulu mei he nima ʻo e hafe, kae ʻikai ke ne maʻu lelei, kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. ʻA ia ko e knock on. Pea nau toe vaʻingaʻi outside e pulu. ʻAkahi mai heʻenau fesi ki tuʻa. ʻAka lelei eni, ʻauti mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻA lelei eni ki malaʻe ʻakapulu Halano. Malumalu lelei, angiangi hono ʻea pea mei he tokelau hihifo. Kiʻi taʻofi ai ʻa e vaʻinga. Ko e fakamālō lahi foki ʻa Semi Sika ki he Five Star Finance, pea mo e Group of Communities ʻi Havelū. ʻEnau kei angalelei ke nau kau hono fakamafola atu ʻa e ʻakapulu. Ka ko e feʻauhi eni weekend hono fā, feʻauhi e ngaahi kolisi. ʻI he taimi mei tuʻa ko e vaʻinga mālie ia e vaʻinga, ʻuluaki vaʻinga ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he vaʻinga mei he ako māʻolunga ʻo Tupou, pea mo e ako māʻolunga ko Liahona. Naʻe fai tokanga ai ki he tokotaha e kau vaʻinga. Tokotaha e kau vaʻinga e ako māʻolunga ʻo Liahona. Ka ko ʻenau leʻo kolo, Nofo ʻAnitoni, Mahino ko e kafa ʻoku hoko hono sino. Kae kehe, fakaʻatā he fakamaau ia e vaʻinga. Lima e pulu ki loto kae kehe maʻu lelei ʻe Tupou Haka, toʻo mai ia he hua ʻa Liahona. Laku mai ki heʻenau hukā, ʻohofi atu ai pē, fakalaka atu he toe mita ʻe 22. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti taka kuo nau ʻosi seti fakatautoʻa atu, ko e hua fika 5. Tuʻu mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, toki laku mai ki heʻenau sekeni. ʻOva ʻaupito ki tuʻa. Paasi mai ki heʻenau fika 8. Laku mai ki heʻenau fika 8 kae pehē he fakamaau naʻe knock on ʻa Liahona. Naʻe knock on ʻa Liahona. Mo e ifi e fakamaau tuʻutuʻuni ke nau mālōlō, ko e half time eni. Ko e timi ʻa Mālōlō e ʻuluaki game he ʻaho ni, mo e kai ko e 52 ki he 3. 52 ʻa e Mālōlō Liahona ki he 3 ʻa e Mālōlō Tupou. ʻI ai kau matakapulu kotoa pē, kau tauhi fānau. Ko e takai hono fā eni, ʻaho ni, ko e lava e ʻaho ni, ko e takai hono, takai ʻe tolu, ko e fakahoko e kuata, mo e semi, mo e fainolo. Foki ʻi fie tautau atu, koeʻuhi, fai fakakaukau, ʻe lava mai e timi ʻa e Vahefonua Vavaʻu, mo e timi ʻa e Vahefonua ʻEua. ʻE kau mai ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Neongo ʻoku teʻeki ai ke peseti ʻe 100, ʻio ʻe lava, ka kuo fai fakakaukau ke kau mai ʻa e Vahefonua ʻi he taʻu ni, ka kau mai he feʻauhi, ʻo kamata he kuata fainolo. Mahalo ko e ngaahi uike siʻi mei heni, ʻe fakapapauʻi atu, ʻio, ʻe lava mai ʻa e timi ʻa e motu ko eni ke kau he feʻauhi. Fakamālō atu ki he Potungāue Polisi, ʻa e angalelei, ʻa e ʻomi homou kau ngāue, kau ngāue poupou, ke tauhi e melino, pea mo e maau, ʻa e feʻauhi ʻo e taʻu ni. ʻE foki ki he Potungāue Moʻui, mālō e kei maʻu eni, mo e sopoti mai ʻaki e, mo e kau fisio, mo e pē ki he kau kosipula. Toʻo mai mai. Mai, mai, mai. Tuʻu mai tavake. Holo, holo, holo. Holo, holo. Okay. Fakafoki mai maʻu ki he kavana e tuʻunga ua. ʻI he vahaʻa eni ʻo e ako māʻolunga Tupou mo e ako māʻolunga ko Liahona. ʻAka kamata mai, fesi ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ko e fakamaau he ʻaho ni ko ʻEtasoni Lui. ʻAka māʻolunga mai fesi ʻa e ako māʻolunga Tupou. Hapoʻi lelei mai e taha e kau breakaway timi ako māʻolunga Liahona, nau fakamaʻu mai maul ki he mita ʻe 10. Taliʻi lelei pē e kau fōueti ʻa Tupou, ʻai tuku mai hafe ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa, ʻosi tuʻu fesi mai. ʻA e hū ua, pea mo e fika valu ko ia ʻa Liahona. Kae homo e pulu kae ʻikai ke maʻu lelei he fika valu. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. ʻOange faingamālie maʻa Tupou High. Lave ko ia ki he timi ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Tā. Kau foki eni he timi fōueti lelei, pea ʻoku tuʻutuʻuni lelei ʻa e fōueti pea mo e tautuʻa ʻa e timi ko ia Liahona. Ka ʻoku vakai atu ko ʻenau fika valu ko e uike kuo ʻosi. Fakahū mai he faiako, ko Peneheki Ivalu, ʻa e faiako ʻa e ako māʻolunga Liahona. Fakahū mai haʻo tuʻu matatolu ʻi he vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Eke, fakamaau sikalamu. Vahaʻa ʻo e halfway pea mo e mita 10, konga kelekele ʻa Liahona. Tautea free kick. ʻIkai ke square lelei ʻa e sikalamu ko eni. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau free kick. Tepiʻi pē ia he fika fitu ʻa Tupou High School. Taliʻi lelei ia heʻenau matatolu, tukuange pulu ki lalo. ʻIkai ke toe tepiʻi pē he fika fitu ko ia Tupou High School, hangatonu ia atu, laku mai ki tuʻa. Kei lele mai pē, homo e pulu mei hono nima. Fakaʻatā pē fakamaau kae faingamālie ʻa e ako māʻolunga Liahona. Ko e maʻu eni he laine mita 22 ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti taka, nau ʻosi seti fakatautuʻa atu kinautolu. ʻAkahi māʻolunga mai heʻenau sekeni, ka nau taufetuli mai ki ai pea mo e leʻo kolo ko ia ʻa Tupou High School. Kakalo mai pē, ka kei lele pē ʻa e leʻo kolo, takai mai ki tuʻa. ʻI he laine mita 10 konga kelekele ʻa Liahona, ka taliʻi lelei ia tuku ai ki lalo. Laki mai pulu ki tuʻa, toʻo mai ia heʻenau breakaway, tuku mai ki heʻenau sekeni, kuo ʻosi tuʻu atu fakafeesi. Leleʻi hangatonu atu ki heʻenau laine mita 10 konga kelekele ko ia ʻa Liahona, taliʻi lelei pē tuku ai ki lalo ka tautea fakamaau. Tautea fakamaau ʻa e breakaway fika 6 ko ia. Vaʻinga mālie ʻa e māʻolunga Liahona. Tepiʻi pē fika 8 ʻa Tupou hangatonu ia atu. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Ofi atu ki he laine mita 22 konga kelekele ko ia ʻa Liahona. Ka toʻo ia he fika 7, breakaway fika 7 ʻa Tupou High hangatonu ia atu. Pick and go. Taliʻi lelei mai he fōueti ʻa Liahona, tuku mai ki mui. Laki pulu, tuku mai ki heʻenau tautuʻa. Kakalo atu e fesi ko ia ʻa Tupou High, kae hui hangatonu atu kae taliʻi lelei, tuku ki lalo, offload mai pē pulu ki ʻolunga ki he fika 8 ʻa e Tupou High School. Kae tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa e Tupou High School, ko e puke ʻa e pulu ʻi lalo, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Kae kehe, ʻunu mai e fesi ʻa e ako māʻolunga Liahona ke ʻakahi ki tuʻa ki he laine ʻauti. Ina, toki sio ko ena mālō mea atu ia. Ina. Toki sio ko ena mālō mea atu ia ko toki mea atu ia ʻofa. Toki sio ko ena mālō mea atu ia. Fakamaʻu pulu kae ʻakahi māʻolunga mai he senitā ko ia ʻa Tupou High School. Hapoʻi lelei ia he senitā ko ia ako māʻolunga Liahona, kae pehē fakamaau naʻe offside e timi ko ia Tupou High, tepi pē he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Sekeni ʻa e ako māʻolunga Liahona. Lako atu ki tuʻa ki heʻenau haafe, ʻosi seti fakatautuʻa mai e fōueti taka ko ia ʻa Liahona, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fesi, kakalo mai ki loto. ʻIkai ke taliʻi lelei, ʻikai ke lava taliʻi. Kae faʻu e maul, nau tuku hifo ai ki he laine mita 22 ko ia ʻa Tupou High School. Nau fakafekiki ai ki he foʻi pulu. ʻAsi mai pulu ʻi tuʻa ki he kau fōueti taka. Mālie ʻaupito e seti ko ia e timi ʻa Liahona. ʻOsi tuʻu fesi atu pē. Kuo ʻosi tuʻu fesi atu ʻa e Sāmani Filikitonga. Ko e fesi ia. Ka kuo ʻosi ʻasi hifo e Brian Pangai. Pea pehē foki ʻa Sione Valevale, ko e fika 8 ena ʻoku lau ki ai. Hū mai ia mata tolu, fika 3 he ʻaho ni. ʻOsi seti atu naua fakatautuʻa. Kae kehe, ʻakahi māʻolunga e pulu ia, hū. ʻAkahi tatau ko ia ʻo faingamālie ia, hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo Liahona. Hangē ʻoku kiʻi tō kehekehe e kai ʻa e kōmiti. Ka te tau muimui tautolu ki he tuʻu ʻa e kai mei he kōmiti. Naʻa nau pehē nai ko e 5-2. Ko ʻene ʻunu hake e kai, e poini ia ʻo e ako māʻolunga Liahona ki he 5-9. 5-9 ki he 3. Fakafoki mai fakamaau ke ʻaka kamata pē mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Fesi ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. ʻAkahi māʻolunga mai. Toʻo lelei pē he taha e kau breakaway ʻa Liahona. Penisimani Tuʻifua, kae tēkoloʻi ia he ʻea. He taha e kau fōueti ko ia Tupou High School. Pehē he fakamaau ke tautea. Vaʻingaʻi pē mo hono tēkoloʻi ʻo e tangata ʻi ʻolunga ʻi he ʻea. Taha foki e ngaahi koloa mahuʻinga ʻo e malaʻe, ko e lava he fakamaau ʻo puleʻi, pea fakafuofuaʻi ʻa e fānau vaʻinga. Tautea ko eni he vaʻinga mālie ʻo e laine mita 10 mo e mita 22. Unu mai Sāmani Filikitonga, ʻakahi. Ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻaka lelei ʻaupito eni. Ko e ʻaka mei he mita 5 ki loto mei he laine mita ʻe 22. ʻAkahi mai ia ʻo nau ō mai ʻo laine ʻauti tonu ʻi he laine mita ʻe 22 konga kelekele ko ia ʻa e Tupou High School. Pulu ʻa e ako māʻolunga Liahona. Fili ʻa Liahona ke nau laine ʻauti nounou. Naʻa ku lave ʻanenai ki he taimi ʻoku seti fakatautoʻa atu ai e kau fōueti taka. Ko e fika 8, breakaway ʻa Liahona, kuo nau ʻosi tuʻu fesi sekeni atu kinaua ia ʻi he seti ko eni ʻa tautoʻa. Kae kehe, lima e pulu ki loto, toʻo lelei pē fika 5. Hua fika 5 ko ia ʻa Liahona, kae pehē fakamaau. Naʻe ʻikai ke mita ʻe 10. Fakamolemole, ʻikai ke mita ʻe 5. ʻA e laine ʻauti, laine tepi pē ia e breakaway ko ia ʻa Tupou High School. Kae pehē fakamaau, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, holomui ki he mita ʻe 10. Unu mai ai ʻa e fesi ia ʻa e ako māʻolunga Tupou ke ʻakahi e pulu ki tuʻa. ʻA ia ko e mahino foki ko e ngaahi vaʻinga ni ʻoku nau fetuʻutaki mālie. Timote Afu. ʻAkahi māʻolunga ke ʻalu ki tuʻa, kae ʻakahi māʻolunga mai ki loto. Hapo lelei mai ia he sekeni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, laku mai ki heʻenau kau fōueti taka, hua atu e sekeni, ʻohofi atu ʻenau sekeni ki loto, laku mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Kae pehē pē fakamaau, naʻe knock on ʻa e ako māʻolunga Liahona. Ko e vaʻinga ni foki, mahino ʻoku anga he faiako ko ia ako māʻolunga Liahona ʻo fokotuʻutuʻu lelei ʻene kau fōueti, pea mei he fetongitongi ko eni kau tama ʻi he tautoʻa. Kae kehe, sikalamu ko eni he mita ʻe 10 konga kelekele ʻa e ako māʻolunga Tupou, pulu ʻa Gerard Siale. Pulu ʻa Gerard Siale. Ko e sikalamu. Knock on e timi ʻa Liahona. Gerard Siale, hafe ia ʻa Tupou High School. Fakamaau ʻa e sikalamu, lī e pulu ki loto. Huka lelei mai, toʻo he fika 8 ko ia ʻa e ako māʻolunga Tupou, Ului Timani. Fakamaau atu ki loto kae tali lelei, tuku pē ki lalo. ʻIkai ke ʻi ai ha laine advance. Tuʻa pē fakamaau e vaʻinga ke ʻalu. Laku he hafe, tuku mai ki tuʻa. Ki he konga ʻenau kau tautoʻa, nau ʻosi tuʻu fesi atu. Kae feinga Liahona ke nau kaihaʻasi e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, kae tautea he fakamaau. Tautea he fakamaau e timi ʻa Tupou High ko ʻenau kei vaʻingaʻi. Laku mai ki tuʻa. Laku mai ki tuʻa ʻenau timi, teʻeki tamiloi pē ʻenau breakaway, kae fakamaau hifo he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Tupou High, toʻo ia ʻenau breakaway fika 6. Vaʻingaʻi atu kae tali lelei ʻo tuku ki lalo. ʻI ai e faingamālie ʻe tautea. Ko e tali fakatuʻutāmaki ki ʻolunga. Pehē ʻe he fakamaau, faingamālie ʻe tautea ia ʻo Liahona. Kae kehe. Ko e ʻuluaki vaʻinga eni. Fuofua vaʻinga eni ki he ʻaho ni. Feinga vaʻinga eni hono fā. ʻA ia ko e uike eni hono fā ʻo e fononga mai ngaahi vaʻinga. Pea ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, tepi ʻa e ako māʻolunga Liahona, laku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti taka, lave ki ai ʻanenai kuo ʻosi seti fakatautoʻa atu ka ko e hū ua. Hū ua ko ia ʻa e Kolisi Akoʻanga Māʻolunga Liahona. Fika 5. Kae kehe hoko atu e vaʻinga ia. Fakamaʻu e pulu tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hua fika 4, lako atu ki he hua fika 5 Liahona. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau mata 3, fika 3, kiʻi tami loi pē ka ne huʻi mai ki loto, lako atu ki heʻenau fika 8, paasi atu ki heʻenau kau tautoʻa, ʻovalēpi ʻa tuʻa. Kae ʻohofi mai ia ʻe heʻenau senitā. ʻOhofi mai ia ʻe heʻenau senitā. ʻO tataʻo. Tataʻo ko eni he mita ʻe 10 ki loto, mei he laine ʻauti fakahahake. ʻAhiʻahi ai ʻa e hafe ko ia Liahona, Ipolito Tupou, ke ne tānaki ha kai ki he poini. 59 ki he 3. Ka ko e tuʻu e kai ʻi lolotonga ni kuo 64 eni. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Hangē kau ko Paula Moli. Paula Moli ko e huka ia ʻa Liahona ko ē naʻa ne fakahoko e tataʻo ko eni. Faingataʻa foki ke lau atu e anga e seti ko ia ʻa Liahona. Ka ke ʻunu mai Ipolito Tupou, ʻakahi. Aʻu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻAka lelei ʻaupito eni. ʻAkahi mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa Liahona, Ipolito Tupou. ʻAka ko eni ʻo hū. ʻUnu hake e kai ʻo 64. Fakamolemole, 66. Kapau kei tonu ai pē e lau kai ko eni. ʻOkei. Fakahoko mai fakamaau ke kamata e vaʻinga mei loto. Vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Taimi tatau pē ke ʻunu pē ngaahi fetongitongi ki loto. Tolopu māʻolunga mai. Fesi ko ia Tupou High School. Hapo lelei atu pē he taha e kau mata tolu talifaki. Nau laku mai talifaki fakahahake, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika 6. Taha foki eni e kau fōueti vaʻinga moʻoni. Kae kehe, fakafoki mai e fakamaau ia ki heʻenau sikalamu, knock on ʻa Liahona. Kae kehe, ʻa e faingamālie mai ʻaku māʻolunga ko Tupou. Pulu ʻa e ʻaku māʻolunga Tupou. Ipolito, fakamolemole. Gerard Siale. Hafe ia ʻa e ʻaku māʻolunga Tupou he ʻaho ni. Sikalamu ko eni he mita 10, konga kelekele ʻa Tupou High. Kae kehe, fiemālie fakamaau ki he hū ko eni ʻa e sikalamu kae toe fakafoʻou ʻa e sikalamu. ʻIo, lī e pulu ki loto. Tekeʻi mālie mai pē he fōueti ko ia ʻa Liahona kae paasi mai ki muʻa ki heʻenau fesi. Kiʻi tami pē fesi ko ʻolunga, hapoʻi lelei atu ia ʻe he fesi ʻa ʻaku māʻolunga Liahona kae laku atu ia kuo tō e pulu ki muʻa kae pehē fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau naʻe knock on timi ʻa Liahona. Hū Hū mai e breakaway vaʻinga mālie ko eni, fika 6 ia Liahona ki tuʻa, fetongi atu ia. Pae ʻa Halaufia. Kau tangata lelei foki naʻa ku fakamatala ki ai ʻanenai e timi ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa e kau tangata lelei ʻaupito, ʻaupito ʻi heʻenau fōueti. Ka ke, sikalamu ko eni vahaʻa e halfway pea mo e laine mita halfway, mo e vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Ka ke toʻo lelei hafe ʻa Tupou High School kae homo e pulu mei hono nima, fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu kae pulu ʻa Liahona. Sikalamu ʻi he poini tatau pē ka ko e pulu ʻa e ako māʻolunga Liahona. Lī e pulu ki loto, loto mai ki tuʻa ka ke maʻu lelei ia he taha ʻe he fesi. Ka ke maʻu lelei he fesi ko ia ʻa Liahona. Sāmani Filikitonga. Homo e pulu ki muʻa mei hono nima kae pehē fakamaau te nau line out, ʻo out eni ʻi he vahaʻa mita 10 pea mo e mita 22 ko ia konga kelekele ʻa Tupou High School. Pulu ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ko e tau kai he taimi ni ko e 66 ʻi he 3. Ko e fuʻu ʻuha lahi ko eni ʻoku ʻamanaki ke afe. Mālō atu, mālō ʻaupito e vaʻinga mālie. Mālō atu e kau fakamaau, mālō atu e kātaki. Ange faingamālie ia maʻa e ako māʻolunga Tupou. Tautea. Kahi mai ki tuʻa heʻenau senitā ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Maikolo Lolesio ʻo ʻauti. ʻAuti eni feʻunga tonu mo e laine mita 10, konga kelekele pē ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Pulu ai pē ia ʻa Lemeki. Lemeki Tonga ʻOnevai, ko e huka ia. Lī lelei mai ka ke maʻu lelei he taha e kau fōueti taka ko ia ʻa e ako māʻolunga Tupou kae toʻo lelei hake ia ʻe he kau talifaki, Taniela Palenapa. Hangatonu ia te tuku mai ki tuʻa ki he vaʻe ʻenau fesi. Laku mai ki tuʻa heʻenau hafe, toʻo lelei ia he fika 8 ka ko e mata tolu foki ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Tali lelei ia tuku ki lalo kuo ofi atu ki he laine mita 10 ki he laine tataʻo. Toʻo atu he kau fōueti taka. Tali lelei tuku ki lalo. Toʻo mai ʻenau hafe, laku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Tuku atu tolo fakalaka mai kae ke maʻu lelei ʻe he toenga ʻenau kau fōueti. Kae homo atu e pulu ia ki muʻa. Homo e pulu mei hono nima ʻo knock on. Tuʻutuʻuni he fakamaau ke nau sikalamu. Laine mita 10 ki loto mei heʻenau laine tataʻo. Konga kelekele ako māʻolunga ko Tupou. Tau kasete ʻaho ni ʻoku teuteu mai ki ai ʻa e ako māʻolunga Tonga pea mo e Kolisi Lavengamālie. Ka ke faʻu e sikalamu. Faʻu e sikalamu. Pulu ia Gerard Siale. Hafe ko e ako māʻolunga ko Tupou. Lī e pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē heʻenau huka. Ki mui ki he vaʻe ʻenau fika 8 ka tekeʻi mālohi atu he timi ʻa Liahona ka tautea he fakamaau. ʻEngikolo ʻa ʻenau kau ʻotu muʻa. Kae ke sikuea lelei. Kae ke tautea ia he fakamaau. Laine mita 10, ʻakahi mai ʻa Maikolo Lolesio. Kae ke ʻauti, kae ko e ʻaka lelei ia. Kae hapo mai Liahona. Kae ke maʻu lelei kae pehē pē fakamaau naʻe tō pē ki mui, toʻo lelei he huka. Ongo ngataʻa ko eni ʻa e ako māʻolunga Liahona kae toʻo e pulu ia he kau Fōueti ʻa Tupou Haʻi, laku mai ki tuʻa ka nau fakamaʻu heʻenau senitā, tuku mai ki mui. ʻAsi mai pulu ia mo e hafe, fakamaʻu ai. Pulu ʻa Tupou Haʻi. Pē fakamaau. Naʻe kiʻi ngāngāhi tō e timi ʻa Tupou Haʻi. Sikalamu ia he vahaʻa ʻo e laine mita 10 pea mo e laine mita 22. Konga kelekele ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ko e fakafiefia lahi ke fakaongo atu e fakamālō kia Semi Sika kae ʻumaʻā e Five Stars Finance Group of Companies mei Havelu. ʻEnau fiemālie ke fakahoko atu ʻa e fakamafola fakatonu mei he malaʻe sipoti Halaʻano. Kae kehe, lī e pulu ki loto, tō lelei mai he fika valu ʻa Liahona ka homo e pulu ki muʻa, ka pē fakamaau, faingamālie pē, tuku mai ke nau fesi. Hangatonu atu. Hangatonu atu ai pē ki he loto kolo. Hangatonu atu ai pē ki he loto kolo. Ko Sāmani Filikitonga. Toe ʻakahi pē heʻenau hafe. Ipolito Tupou ʻo hū. ʻUnu hake ʻa e kai ʻa e 73 ki he 3. 73 ki he 3. Mei he malaʻe sipoti Halaʻano. ʻAka kamata mai, timi ʻa Tupou Haʻi, hapoʻi lelei mai pē ia ʻe he senitā ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona. Lele, hangatonu mai ʻena fōueti ka tekolo tuku lelei ki lalo. Hafe Liahona tuku atu ki tuʻa. Hangatonuʻi mai he taha ʻenau kau fōueti. Fakamaʻu mai ki loto. Tuku mai ki mui, ʻuluaki mai pulu tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa, ʻosi seti fakatautoʻa mai ʻenau kau fōueti taka. Tautefito ki he ongo hua. Pea mo e ongo breakaway kae toʻo lelei ia he vaʻonga mālie ʻo e malaʻe. Fika valu ʻa Tupou High School hangatonuʻi mai. Taliʻi lelei pē ia ʻe Liahona, tuku mai ki mui. Fakamaʻu e ruck tuku ki lalo. Pulu ʻa Tupou High, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika fitu. Taliʻi lelei ʻe Taniela. Tuku ki lalo. Nau hafe, tuku atu ki tuʻa. Ko e kau tautoʻa ena ʻa e Tupou High School, nau ʻosi seti mai ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke ʻunu ki muʻa ʻa e vaʻinga. Laku holo pē ʻi mui heʻenau laine mita ʻe 10, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā, kakalo mai ʻenau senitā kae homo e pulu ia ʻo maʻu ia he timi ʻa Liahona. Takiʻi hifo ia heʻenau kapakau talifaki, ʻatā ʻaupito ia. Hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo. Hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e pē fakaafe atu. Ko ia ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Tau ʻa e Fanga Laione mei he Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Pea mo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e taha foki eni ha tau ʻe mālie, mātuʻaki mālie ʻaupito. ʻE tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻUnu mai ʻa ʻIpolito Tupou. ʻIpolito Tupou ke fakahoko ʻa e ʻaka kai ko eni. Mita ʻe 1 ki loto ʻi he line out fakahahake. Funga tonu hifo eni mo ʻenau mita ʻe 2 ki tuʻa ʻi he laine mita 22, konga kelekele ko ia Tupou High School. Manga mai ʻIpolito Tupou, ʻakahi, haʻu māʻolunga e pulu, hangatonu mai ʻikai ke hū. Haʻu ki he tafaʻaki fakahihifo, tafaʻaki fuʻu pou mataʻu ko ia kolo. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia ʻo 78. 78 ki he 3. Fakafoki mai fakamaau ke kamata. mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Ka ko e ʻaka kamata, ko e Michael Lolo Alesio, tolopu māʻolunga mai, hapo lelei pē ia ʻe he taha e kau, ʻe hafe, tuku mai ki tuʻa ke nau sekeni ʻa Liahona, kei lele mai pē sekeni kakalo mai ʻo taliʻi ki tuʻa. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo he laine mita 10, laku mai ki loto ki heʻenau kau foʻi taka, kuo nau ʻosi tali lelei ia ʻe heʻenau timi ka homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima ʻo toʻo hifo ia he timi ʻa e Tupou High School. Pē ʻe he fakamaau naʻe knock on e timi ʻa Liahona. Faʻo e silamu ko e pulu ʻa Tupou High School, Gerard Siale. Hafe ia Tupou High he ʻaho ni. ʻIkai kuo 78 ki he 3. Mole pulu ia, tight head e timi ko eni ʻa Liahona, toʻo mai heʻenau fika 8. Sione, kei kakalo lō mai Sione, lima ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Fakamaʻu mai heʻenau sekeni, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau fika 11 kae pehē fakamaau. Naʻe tuku ia ki tuʻa, kuo foaki ia ki muʻa, kia Foaki Felemi, ko e kapakau fika 11 ia. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu eni he vahaʻa e laine mita 10. Pea mo e halfway. Pulu ʻa Gerard Siale. Hafe ia ʻa Tupou High he ʻaho ni. Lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai ʻena huka kae tekeʻi ia ʻe he timi ʻa Tupou High, toʻo lelei mai ia he hafe, lako atu ki tuʻa ki heʻenau fesi, tuku atu ki heʻenau sekeni. Kakalo mai ʻenau senitā ki loto kae takiʻi atu ki tuʻa he tafaʻaki fakahifo. Lelei ʻaupito e kau senitā, taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Mita 10 ki he laine tataʻo ʻa Tupou High. Toʻo lelei he taha ʻenau kau breakaway. Ngatonuʻi mai, taliʻi ia, nau pukeʻi ia ʻi ʻolunga. Fakaʻatā pē fakamaau e vaʻinga. Tō he sekeni ki Tamilo ki tuʻa ka ne ʻohofi mai, ʻikai ke aʻu. ʻIkai ke aʻu ki laine tataʻo. Toe toʻo pē ia he taha e kau fōueti ko ia ʻa Liahona. Fakamaʻu kae tuku mai ki mui. Lī mai ki loto. Hangatonuʻi atu ʻenau fika 17. Ki he fuʻu pou fakahahake ʻo tataʻo. Teulilo Tupou. ʻA ia ko e fika 17 Teulilo, ʻakahi ia hū ʻe he hafe. Ipolito Tupou. ʻO hū, ʻunu hake e kai ia. Mei he 78 ʻo 85. 85 ki he 3. Kae kehe, naʻa ku lave ʻanenai ki he kai ko ia ʻa Liahona ʻi he timi ʻa Lavengamālie ʻi he tau ko ē naʻe toki ʻosi, Falaite uike kuo ʻosi, ko e uike hono tolu ia, naʻe 111. ʻA ia ko e lahi taha ia e kai. ʻAho ni, kuo ʻunu hake ʻene kai ʻa e māʻolunga ʻa Liahona ki he 85 ki he 3. 85 ki he 3. Hangehangē pē ʻe toe ʻunu atu e kai. Kae kehe. Maikolo Lolesio, ʻunu mai, tolopu māʻolunga. ʻAkahi mai pulu, tuku mai hapo lelei atu ʻe Taniela. Palenapa, taliʻi lelei tuku ki lalo, toʻo mai he hafe ʻa Liahona. Tamilo ki tuʻa ka ne ʻohofi atu. Nau fakamaʻu e ruck, toe kakalo mai pē ʻa e hafe ia. ʻO ʻikai ke lava taliʻi tō ki lalo, ka ne tuku atu ki tuʻa. Laku atu ki heʻenau fesi sekeni, kuo ʻosi seti fakatautoʻa mai toenga fōueti ia mei he tafaʻaki fakahahake. Ngatonuʻi mai ki loto kae fakamaʻu ai. Ruck e pulu, vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Tuku mai ke aʻu mai, ʻohofi mai aʻu mai ki he vaeuanga ʻo e halfway pea mo e mita 10. Konga kelekele ʻa Tupou High. Tolongi mai ki mui, tukiʻi atu he taha e kau fōueti. Laku mai he haafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, laku mai ʻosi tuʻu face atu ʻenau haafe, laku mai ki heʻenau fika valu. ʻIkai ke toʻo lelei e pulu. Ka toe laku mai. Faingamālie maʻa e ako māʻolunga Liahona. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā, kuo ʻosi kakalo atu pē ki loto. Ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito. Hono ʻohofi atu ko ia ʻe he senitā. ʻOsi kakalo atu pē ia, hangatonu ai pē ia ki he loto kolo. ʻA ia ko Fakaʻānaua ʻĀnau. Fakaʻānaua ʻĀnau, ʻunu mai ʻe Ipolito Tupou ʻAkahi ʻa hū. ʻUnu hake ʻAkahi ia, 92 ki he 3. 92 ki he 3. Kamata ai pē taimi ia mo toki hū atu mo e miniti hono 10. ʻOsi kamata e vaʻinga ia. Fakafoki mai ʻa e timi, ke nau kamata ʻi loto. ʻI he vavanga mālie ʻo e malaʻe. Vavanga mālie ʻo e malaʻe. Ko e senitā ko ia ʻa e Tupou High School, Maikolo Lolesio. ʻIkai, ko Ului Timani, fika valu ia, tolopu mai. Kiʻi tolopu nounou pē ka hapoʻi lelei mai fika nima Liahona, kakalo mai pē ki loto ki he mita ʻe 10, ʻunu mai, fakalaka mai ia ʻi he halfway, toe saiti ki tuʻa, taki atu ki tafaʻaki fakahifo, kuo ʻosi poupou lelei mai toenga e fou e timi ai. Fakamaʻu ka tuku mai pulu ki tuʻa, toʻo pē ia ʻe Liahona. Fakamaʻu ai laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Tupou High, tautea fakamaʻu ʻa Tupou High ko e hū mai mei he tafaʻaki tepi, Taniela Palenapa. Hangatonu ia ka tali lelei tuku ki lalo. Mita 10 ka ke fiemālie fakamaʻu ki ai. ʻUnu mai he mita ʻe 10. ʻUnu mai ki he mita 10. Kae kehe, tepi ʻa e pulu. Timi ʻa Liahona, nau fuʻu fakavavevave ʻaupito. Kapau te lahi faingamālie. Nau puleʻi lelei pē he foueti, kae ʻumaʻā e tautuʻa ko ia ʻa e ako māʻolunga Liahona e vaʻinga. Ko e sio eni ki he poini. Ki he poini, kuo 92. Pea naʻe faingamālie lelei ke nau hanga ʻo tukutuku lelei holo e vaʻinga, naʻa taha ke ne hanga. Ko e seniale ia. Ke nau tātānaki e kai mo apply ʻenau ngaahi founga vaʻinga. ʻI he ngaahi vaʻinga pehē ni. Ko e faingamālie. Kae kehe, pulu eni ʻa Tupou High. Teke lele atu he timi ko ia ʻa Liahona, kae tautea he fakamaau ia. Timi ʻa Liahona. Ko e ʻikai ke sikuea ʻenau kau ʻotu muʻa. ʻUnu mai ai timi Tupou High, ʻosi ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e mālie taha eni kapau ʻe tepi pē Tupou High. Pea homo e pulu ia mei he nima. Tepiʻi pē ia ʻe Tupou High ka homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni ai pē he fakamaau ke nau ʻosi. Ko e lava ia e ʻuluaki feinga vaʻinga ʻo e ʻaho ni, 92 ki he 3. 92 Liahona ki he 3 ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ka ia e fakaafe atu, moutolu kotoa pē, mou vakai mai ki heʻetau peesi Facebook. Fakaafe moutolu ko ia ko e vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi kia Semi Sika, Five Star Finance, pea pehē foki he Group of Companies, pea mei Haveluloto. Ke kei fiemālie ke ka ko e timi ko ia ʻa Liahona, ako māʻolunga ko Liahona. ʻAlo Tupou Hai. Tonga High School pea ki Lavengamālie College. Naʻa tau ʻamanaki ke kamata ʻetau vaʻinga he 2:20. Ko e taimi ni kuo ʻosi on ia e taimi he taimi ni. Lau ai pē ʻetau miniti ʻe toe 35 pea mo e aʻu mai ki he miniti ki heʻetau vaʻinga. Mālō, Lavengamālie. Tonga High School. Tautasite. Lavengamālie, ko e timi ako māʻolunga Tonga. ʻAkavai, timi ʻa Lavengamālie. Hapoʻi lelei mai he senitā Tonga Hai. Faʻu ai ʻa Lolaki, tuku mai ki mui ki heʻenau hafe, ʻaka māʻolunga mai heʻenau fesi. Ka ke ʻauti, ʻaka lelei ʻaupito. Toʻo lelei mai pē ia he fesi ko ia ʻa Lavengamālie, lele mai ki loto, laine mita 10, ʻakahi māʻolunga ki ʻolunga. Hapoʻi lelei ia he kapakau ʻa Tonga Hai ka ke ne toʻo lelei kae tautea e fakamaau. Vaʻinga e tangata ʻi ʻolunga ʻi he ʻea. Vaʻinga e tangata ʻi ʻolunga ʻi he ʻea. Pehē he fakamaau tautea ai ʻa e timi ʻa Lavengamālie. ʻAkahi mai ia he fesi ko ia ʻa Tonga High School. ʻO ʻauti mai eni ki he laine mita 10 ʻa e Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie. Fili ʻa e ako māʻolunga Tonga ke nau line out nounou. Toʻo lelei foki ia he breakaway ʻa Tonga High School. He ʻikai ke ala lelei ʻenau hafe ki ai, fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa Lavengamālie. Timi ʻa Lavengamālie ki he ʻaho ni ko e mata tolu fika ʻuluaki ko Sione Taufa. Huka Pelekava, mata tolu fika tolu ko Manatu Havea. Ongo hua, fika fā ko Viliami, fika nima Tevita Pale, fika ono ko Tuni Veikoso, fika fitu Sione Motuliki mo e fika valu ko Maikolo ʻUhaʻone. Lī mai ʻi he hafe. Motui Tuipulotu. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa e mata tolu ko ia ʻa Tonga Hai. Ko e tuʻu ia ki ʻolunga he lolotonga ko ia ʻo e sikalamu. ʻIkai ke hangatonu pe sikuea ʻenau mai. ʻAkahi mai ia ʻe he hafe, he fesi ko ia ʻa Liahona. ʻAka lelei ʻaupito eni. ʻAkahi mai ia ʻe Lotu Tupou. ʻO ʻauti. Fakahangatonu mo e laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Tonga Hai. Konga kelekele ʻa Tonga High School. Pulu ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie. Laku mai ki loto. Maʻu ia ʻe Tonga High School. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Tukiʻi mai ki loto. Laku mai ki he laine mita ʻe 22, fakalaka mai, aʻu mai ke ofi mai ki he mita 10. Laku mai ki tuʻa ʻenau tautuʻa. Kakalo mai ʻenau senitā. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Kei lele mai pē tokotaha ko eni, ko e kau ko ʻenau senitā ia, senitā vaʻinga mālie foki eni ako māʻolunga Tonga. Tuku mai ki mui ke vaʻe ʻenau fika valu, toe ʻenau hafe ʻo pasi mai ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ia, teka atu pē pulu ia ki tuʻa, ki he laine ʻauti, ʻa ia ʻe fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. ʻI he feituʻu ko eni naʻe fai mai ai ʻaka. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, vahaʻa pea mo e laine mita 10, konga kelekele eni ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. tau kasete ʻo e ʻaho ni. Timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea mo e Kolisi Lavengamālie. Ke pulu maʻu mai ʻe Lavengamālie, tuku mai ki tuʻa ke nau kapakau, tuku mai ke nau leʻo kolo, kakalo ki loto ka toe lakuʻi mai ke nau hafe. Puke tuʻu ai he timi ko ia ʻa Tonga High. Tuku hifo ki lalo he laine mita 10. Laku mai tuʻu hafe ʻa ʻenau fesi, tuku mai ke nau mata tolu fika ʻuluaki ka taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Pea fakamaau ia faingamālie heni ko e tali ʻolunga. Tuku mai ke nau fesi, fakafoki mai nau fesi ki tuʻa ke nau, ko e fika ono ʻosi tali ʻa ʻenau kapakau ki tuʻa, takiʻi mai ki tuʻa. Kalo mai ʻenau kapakau kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ka taliʻi lelei pē tuku ki lalo, fakalaka atu he laine mita ʻe 10. Ofi atu he laine mita 22, konga kelekele ʻa Lavengamālie. Taʻofi he fakamaau e vaʻinga. Tautea e timi ʻa Tonga High School. Fili ai e timi ʻa Lavengamālie ke nau ʻaka laine, ʻakahi pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, Lotu Tupou. Fesi ʻa Lavengamālie ki he ʻaho ni. ʻAkahi atu ia. ʻAlu atu, Lotu ʻo ʻauti. Mita ʻe 5 mei he laine tataʻo. ʻA e Ako Māʻolunga Tonga, pulu ʻa Lavengamālie. Fili ʻa Lavengamālie ke nau laine ʻauti kakato. Fili ʻa Lavengamālie ke nau laine ʻauti kakato. Seti e laine ʻauti. Tolongi mai ʻikai ke maʻu lelei he timi ʻa Tonga High kae toʻo hifo ia, breakaway ko ia ʻa Lavengamālie, laka mai ki tuʻa. ʻAsi hifo ʻa e leʻo kolo ia ʻa Tonga High, pea mo e pulu. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, toe kakalo mai ki loto, faingamālie maʻa Tonga High. Foki mai ʻenau senitā, ʻa ia ko e obstruction, ko e fakafaingataʻaʻia. Tepi ʻa Lavengamālie ia. Tepi ʻa Lavengamālie ia ʻo ʻakahi ʻo tō ki tuʻa. Pea naʻa nau fakafaingamālie ʻa e pulu ko eni, ko e pulu pē ia ʻa Lavengamālie ʻi he laine ʻauti. Kae kehe, pulu ʻa e Kolisi Lavengamālie. Pele Kava. Laine ʻauti nounou. Tolongi mai pulu ki loto, toʻo lelei pē he break, nau hua fika 5. Laku mai ki tuʻa ke nau tautoʻa, ʻosi seti atu ʻenau tautoʻa ʻi tuʻa. Laku mai ki heʻenau kapakau ka kuo ʻosi vave hifo pē hono kava hifo e tifeni. Taliʻi lelei ki lalo ʻenau kapakau fika 11. Faʻu ai ʻa e mō kae pehē ʻe fakamaau laine ʻauti. Ko ʻauti. Vaʻe ia ʻo Moala Manu. Kae kehe, ʻunu mai e vaʻinga. Ko e fesi ʻa e Kolisi Lavengamālie ko Lotu Tupou. Kapakau fika 11 ko Moala Manu. Sekeni Mosese ʻAlofi, senitā ko Sio Manu. Ongo kapakau. Fika 11 naʻa ku lave ki ai ko Moala Manu, ko e fika 14 ko Tevita Lolohea. Leʻo kolo ki he ʻaho ni ko Valu Mahe. Kae kehe, sikalamu. Hū e sikalamu ko eni, pulu ia ʻa Tonga High School. Hafe ʻa Tonga High ki he ʻaho ni ko Simeone Finau. Hū e sikalamu, faʻu e sikalamu, lī e pulu ki loto. Tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika 8, tuku mai ki heʻenau fesi, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau senitā ka. Toe lī fakalaka ki tuʻa ki heʻenau kapakau kae pehē ʻe he fakamaau naʻe paasi muʻa. ʻAnge faingamālie ia maʻa Tonga High ki heʻenau tautea. Tautea ko eni ko e ʻafisaiti, ʻenau kau maumauʻi ʻenautolu ʻoku teʻeki fakaʻatā ʻa e fakamaau ia. Kae kehe, fili ʻa Tonga High School ke nau ʻakahi ki tuʻa ki he ʻaka laine. Sosefo Setefano. ʻAkahi māʻolunga mai, ʻaka lelei ʻaupito eni. Tuku mai ki tuʻa mita 1 ki loto mei he laine mita ʻe 10, konga kelekele ko ia ʻa Tonga Hai pē. Ko e pulu eni ʻa Saimone Fifita, ko e huka ia ʻaku māʻolunga ʻa Tonga ki he ʻaho ni. Fili pē ʻa Tonga Hai ke nau laine ʻauti nounou. Nau toko fā pē. Saimone Fifita. ʻOsi seti mai ʻenau fōueti, Lisiate Lolesio, taha ʻenau kau breakaway puna pulu. Tolongi kae ʻikai ke maʻu lelei ka toʻo lelei foʻi hafe ko ia ʻa Lavengamālie, kakalo atu ki loto mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo, toʻo mai ʻenau fesi. Hū atu. Ka taliʻi lelei pē ʻa puke ʻe Tonga Hai ai kinautolu, ka tuku mai ruck e pulu, tuku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. Mata tolu, fika tolu. Faʻu e ruck. Tukituki mai e fōueti ko ia ʻa Lavengamālie. Fakatotolo atu ia ʻe he fesi ko ia ʻa Lavengamālie ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻO ʻauti. ʻAuti eni he laine mita 22 ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Taʻofi ai ʻa e vaʻinga. Fiemaʻu e fakamaau ke kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻa e timi. Fiemaʻu e ongo kapiteni ke kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻa e timi. Tautea tali ʻolunga. Kiʻi māʻolunga e tali. Tuʻutuʻuni fakamaau tautea ʻa e timi ʻa Tonga Hai. Fili ʻa Lavengamālie ke nau ʻakahi pē ki tuʻa. Nau ʻofi leva e laine tataʻo. Faingamālie eni maʻa e Kolisi Lavengamālie. Nau ʻunu atu pē ʻo laine ʻauti ʻi he laine mita ʻe 5. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa Pele Haukava. Fili ʻa Lavengamālie ke nau laine ʻauti kakato. Tolongi mai pulu kae ʻikai ke, ko e lī lelei ia kae mafua e pulu ki mui, maʻu pē he timi ʻa Lavengamālie laku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Ki saiti ki tuʻa ka ne ʻohofi mai ki loto, ki he tafaʻaki loto ʻosi seti fakatautoʻa atu ʻa e fōueti taka ko ia ʻa Lavengamālie. Hangatonuʻi atu. Tuʻu hifo ki lalo he timi ʻa Tonga Hai, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ka ne kakalo atu hangatonuʻi atu pē ki he loto kolo. Ki he laine tataʻo, ʻikai ke aʻu. ʻIkai ke aʻu ki he laine tataʻo, toe ʻohofi atu heʻenau mata tolu ka puke tuʻu mai he timi ko ia ʻa Tonga Hai, tekeʻi atu pē ki he laine tataʻo. Hā e lau ʻa e fakamaau. ʻIo, tukuange mai ki mui. Tukuange mai ki mui. ʻIkai ke aʻu, ʻohofi atu. ʻOhofi atu heʻenau hafe, ʻikai ke aʻu mui, tuʻutuʻuni pē fakamaau ke hoko atu pē vaʻinga. Mita ʻe 1 ki he laine tataʻo, toʻo heʻenau mata tolu, fika tolu, kae taliʻi lelei pē ia he timi ko ia ʻa Tonga Hai, ʻo homo e pulu ki muʻa. Mei he nima ko ia ʻo e mata tolu ʻa Lavengamālie. ʻIkai, feinga ko ia ʻa Tonga Hai ke nau toʻo e pulu. Tuʻutuʻuni fakamaau ke sikalamu. Pulu ʻa Lavengamālie. Faingamālie maʻa e Kolisi Lavengamālie. Fokotuʻu leva ha poini. Nau fokotuʻu leva ha poini ki he papa tohi kai. Hafe. Motui Tuipulotu. Lī e pulu, hukaʻi lelei mai ʻe Pele Haukava. Tuku mai ki mui ki he vaʻe ʻenau fika valu, Maikolo ʻUhaʻone. Toʻo ia heʻenau hafe, laku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā, kuo ʻosi seti atu e tafaʻaki fakahihifo. ʻOhofi atu pē he tafaʻaki blind side. ʻIkai ke faingamālie, fuʻu malu ʻaupito pē tali tangata ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Tuʻu hifo, toe laku mai ki tuʻa, ʻosi tuʻu atu ʻenau mata tolu. Fika tolu, kae feinga Tonga Hai ke nau kaihaʻasi ʻene pulu. Hā e lau ʻa e fakamaau, nau toe toʻo hake. ʻOhofi atu pē laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Tuʻutuʻuni fakamaau kei ʻalu pē vaʻinga. Kae kaihaʻasi pulu ia. ʻIo, ʻasi mai pulu he vaʻe ko eni ʻo e fika valu ʻa Lavengamālie ne toʻo. ʻOhofi atu pē ki he laine tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. Tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau breakaway fika fitu. Kae puke tuʻu ʻe Tonga Hai e pulu. ʻI ʻolunga ʻo toe lomiʻi hifo ai pē ʻe Lavengamālie ia ʻo tataʻo. Fuofua poini ia ʻo e ʻaho ni. Kuo tataʻo e Kolisi Lavengamālie ia. Tataʻo ko eni e Kolisi Lavengamālie, nau ʻunu hake nautolu 5 ki he 0. 5 ʻa Lavengamālie ki he 0, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka, ʻa ia ko e faingamālie maʻa Lotu Tupou. ʻAhiʻahi ai ʻa e fesi Lotu Tupou ke nau toe tānaki ki heʻenau poini. Kei tuʻu lelei pē kai, ʻakahi māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ia ʻo hala. ʻAlu atu lelei pē pulu ia ʻo hala, ē. Ka ke, fuofua poini ʻo e ʻaho ni, 5 ʻa e Kolisi Lavengamālie ki he 0 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. ʻUnu mai ʻa e Tonga High ia, tolopu mai. Kei tuʻu ʻa Lavengamālie ia, fai he lotu, kuo ʻaka mai ʻa Tonga High ia. Ka ke, ʻohofi pē Tonga High, maʻu e pulu, ʻohofi mai ʻenau fika 5, tuku mai ki lalo. Laine mita 22. Tuki atu ʻa Tonga High he taimi ko ia ki loto, haʻu ki heʻenau fika 3. Mita 3, hangatonuʻi atu pē ʻe ia. Sione Fehoko tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, laku mai ia ki tuʻa. ʻO homo e pulu ia mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima. Toe faʻu pē ʻa e ruck ē, tuku mai pulu ki mui. Ki he nima ʻo ʻenau hafe, laku ki tuʻa, tuku atu ki heʻenau fesi. ʻAkahi paasi atu ia kuo ʻosi ʻasi hifo ai ʻa e kapakau ʻa Tonga High, ʻikai ke ne toʻo lelei e pulu kae mafua maʻu ia ʻe Lavengamālie. Tuku mai ai ʻa e vaʻinga kae pehē fakamaau knock on ʻa e timi ʻa e Tonga High School. Mālie ʻa e feituʻu kuo ʻaki holo ʻo e vaʻinga ia. ʻI he tau kasete ʻo e ʻaho ni, Ako Māʻolunga Tonga kae ʻumaʻā e Kolisi Lavengamālie. Sikalamu ko eni he mita ʻe 10 ki he laine taʻataʻalo. Pulu ʻa Lavengamālie. Mei Tui Tuipulotu. Mei Tui Tuipulotu. Tautea ʻi, ʻikai. Kei sikalamu pē, pulu ʻa Lavengamālie. Ka ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu. Fakafoki mai pē ke nau toe faʻu foʻou e sikalamu. Pulu ʻa Lavengamālie, mei Tui Tuipulotu, teuteu ke lī ʻe loto ki loto. Teuteu ke lī ʻetau pulu ʻi he sikalamu ko eni laine mita 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahahake. Mita 10 ki he laine taʻataʻalo, konga kelekele pē ʻa Lavengamālie, lī e pulu ki loto. Hukaʻi mai, ʻasi mai tuʻa e pulu ia. Toʻo he hafe, laku mai ki heʻenau fesi, ka ne ʻakahi māʻolunga mai ʻe ia, haʻu ia ʻauti. ʻI he mita ʻe 5 mei he laine ʻauti, mei he laine taʻataʻalo. Ko e laine ʻauti ko eni, mita ʻe 5 mei he laine taʻataʻalo ʻa e Kolisi Lavengamālie. Keke. Faingamālie eni kia Saimone Fifita, pea mo ʻene foueti huka eni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Tolongi mai, toʻo lelei foki ia ʻe he hua ʻa Tonga High kae ʻalu ki muʻa, maʻu ia he Kolisi Lavengamālie. ʻIkai ko ha lī lelei eni, tolongi mai ia ʻo e fakamaau, fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko e ʻikai ke lelei e tolo pulu ʻa e huka. Sikalamu ko eni he mita 5 ki he laine taʻataʻalo. Konga kelekele pē ʻa Lavengamālie, ka ko e pulu ʻa Lavengamālie. Pele Haukava. Teuteu ke ne hukaʻi mai e pulu ko eni. Ko e hafe ena, mei Tui Tuipulotu, lī e pulu ki loto, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi kae ofi atu he timi ko ia ʻa Tonga High. Feinga ʻenau sasitanu kae ʻakahi māʻolunga mai, hapo atu he leʻo kolo ʻa Tonga High kae tō e pulu mei hono nima. Tō e pulu mei hono nima, tuʻutuʻuni fakamaau ke tautea. Ko e offside. ʻA ia naʻe hapo tō, ʻikai ke faingamālie ai pea mo Lavengamālie, tepi ʻa Lavengamālie. Nau tuku mai nautolu ki he tafaʻaki fakahahake. Tuku mai ki he tafaʻaki fakahihifo. Teka mai ʻa e pulu ia ʻo ʻauti. Teka mai ʻa e pulu ia ʻo ʻauti. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Saimone Fifita. Fili Tonga High ke nau laine ʻauti nounou. Toko fā pē. Holomui atu ʻenau kau foʻi taka, nau tuʻu fakatautuaʻa mai. Tolongi atu e pulu ki loto. Toʻo lelei foki heʻenau hua. Tuʻu foki tuʻu ki heʻenau fōueti, taki mai ki loto heʻenau kau fōueti taka ʻoku nau ʻosi tuʻu fakafōueti mai. Fakatautoʻa mai. Tuku mai ʻenau fika fā. Te koloʻi pē tuʻu ki lalo, laine mita 10. ʻOsi seti loloto mai ʻenau fesi. Kae pehē fakamaau. Tautea e timi ko ia Lavengamālie. Tautea e timi ʻa Lavengamālie, ko e offside. ʻAnge faingamālie maʻa Tonga High. ʻAnge faingamālie maʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Fili ʻenau fesi ke nau ʻakahi ki tuʻa. Sosefo Setefano. ʻAkahi māʻolunga mai ʻo ʻauti. Mita ʻe 10. Laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Saimone Fifita. Huka ia ʻa Tonga High he ʻaho ni. Laine ʻauti nounou pē. ʻIkai ke ha lī lelei eni, taha eni ha palopalema he timi Ako Māʻolunga ʻa Tonga, ʻikai ke sai e lī ʻi he laine ʻauti. ʻIkai ke, ʻalu atu e pulu, toʻo atu he faafe ʻa Lavengamālie, laka atu ki heʻenau kau fōueti, fakatonuʻi mai ka te koloʻi tuʻu ki lalo, tuku mai heʻenau laine mita 10, ʻosi tuʻu haafe mai ʻenau fesi, kae feinga ʻa Tonga High ke nau kaihaʻasi e pulu, ʻikai ke tukuange. ʻIkai ke tukuange ʻenau kau tēkolo. Kae kei vaʻingaʻi pē ʻi lalo ʻi he kelekele. Fili ai ʻa Lavengamālie ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi eni ki tuʻa. Lotu Tupou. ʻAka ko eni ʻo ʻauti. Vahaʻa e laine mita 22 mo e mita 10 konga kelekele ʻa Tonga High. Nofo pē vaʻinga ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Tonga High. Pulu ʻa Lavengamālie. Tolongi mai e pulu ki loto. Toʻo ia ʻe he breakaway ko ia ʻa Tonga High, kae ʻikai ke homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei he nima fika valu ʻa Tonga High. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he vahaʻa e mita 10 mo e mita 22 konga kelekele ʻa Tonga High, mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻAho lelei eni, malaʻe sipoti Halano. Havilivili lelei e ʻea. Hū e sikalamu. Pulu ʻa Lavengamālie. Mei Tuipulotu ko eni pulu, tuku mai pulu, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Kae pehē ʻe he fakamaau, vaʻinga offside ʻa e hafe ko ia ʻa Tonga High. Fili ai ʻa Lotu Tupou ke ʻakahi ki he kolo. Lotu Tupou. ʻAhiʻahi pulu ki he kolo. Ko e poini, lolotonga 5 ʻa Lavengamālie ki he 0 ʻa Tonga High. Fesi ʻa e Kolisi Lavengamālie, ʻahiʻahi ke fakahoko ʻa e ʻaka kai ko eni. Toe tānaki ʻa e poini. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻa e kai ʻa Kolisi Lavengamālie ki he 8. 8 ʻa Lavengamālie ki he 0. Ka ko e Lavengamālie foki naʻe 111 ai ki he 6 ʻa Liahona ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ko Liahona naʻa na māhanga naua pea mo Tonga High. Ka ko e ʻaho ni, kuo 8 ʻa Lavengamālie ki he 0 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Foki mai ʻa e vaʻinga ai ki loto, ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Sosefo Setefano, fesi ʻa Tonga High School, ʻunu mai tolopu māʻolunga, ki ʻolunga, ʻalu atu, tuli atu ʻenau sikeni ʻi lalo, hapoʻi lelei pē ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Lavengamālie, tui foki ki lalo, laku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti, ʻAkahi māʻolunga mai ia ki tuʻa. Hapoʻi lelei ia he kapakau ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku mai ki loto ke seti mai ki loto ke loto malaʻe. ʻA e fesi fakamaʻu ai. Vahaʻa ʻe mita 10 mo e faingamālie malaʻe hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palani vaʻinga ʻa Tonga Hai ʻi he ʻalu ko eni. Tuku mai kia Niu Tupuivaka ko e fika valu ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Tuku mai ki tuʻa. ʻE Sei Niu Tupuivaka. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau hū ua. Leʻota Fatu, tuku ki lalo. Tali pē ia, tuku ki lalo, tuku mai ki heʻenau fesi, lako atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni, tuku atu ki heʻenau senitā. ʻAsi fakatokolahi hifo ʻenau kapakau, ʻenau leʻo kolo ki tuʻa. Kae toe offload ʻaki pē ki heʻenau sekeni. Ka kalo mai ai pē ʻenau sekeni ʻa kinautolu ia ʻa Manu Tonga. Fakamolemole, Maama Tonga. Maama Tonga ko e sekeni faingamālie ia ʻa Tonga High School. Tuki mai ai pē ia ka kalo hifo ai pē ʻo tataʻo. Fuofua poini ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga ki he ʻaho ni. ʻUnu hake ai ʻa e kai 5 ki he 8. Tokelau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAhiʻahi ai ʻa Sosefo Setefano, ko e fesi ʻa e Tonga High School. Ke tānaki ʻa e poini. ʻAkahi māʻolunga ʻalu atu ia hū. ʻUnu hake ʻa e kai. Kuo 8 ʻa Lavengamālie ki he 7 ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. 8 ʻa Lavengamālie ki he 7 ʻa e Tonga High School. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata mei loto, tolopu mai, lotu. Fesi ia ʻa Lavengamālie ʻaho ni. ʻIkai ke toʻo lelei e fika valu ko ia ʻa Tonga Hai. Kae homo e pulu mei hono nima. Sikalamu eni ʻi he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 22 konga kelekele ʻa Tonga Hai. Kae pulu ʻa Lavengamālie. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he faʻu e sikalamu. Toe faʻu foʻou. Pulu ʻa Metui Tupulotu. Maʻa Lavengamālie, lī pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē ʻenau. Huka tuku mai ki tuʻa ki he vaʻa, nau fakalaku mai ʻenau ki he fesi. Saiti atu e kakalo atu ʻenau fesi ki loto. ʻIkai ke tali lelei ka kei puke tuʻu ai pē, tuʻu ki lalo. Mita ʻe 22 ʻa e ako māʻolunga Tonga. Toʻo ʻenau hafe ʻo kiʻi tami loi pē ka ne hū ia. Tali lelei fakamaau tuku ki lalo kae pick and go atu e taha ʻenau kau tautuʻa, ʻenau kau fōueti. Laku mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti ʻosi tuʻu seti fakatautuʻa atu. Tuku fai pē ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ko e pulu ʻa e Tonga High School. Tolonga mai pulu ki loto, toʻo lelei foki ʻenau hū. Laku ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Tali lelei ia, homo e pulu ia mei hono nima. ʻI he tēkolo lelei moʻoni ʻa e sekeni ko ia ʻa Lavengamālie. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai mei he ako māʻolunga ʻa Tonga. Kae kehe, ko e hafe timi ʻa Lavengamālie ki he ʻaho ni, kau fakataha ʻi he vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ko eni, ko e Mētui Tuipulotu, teu ke lī ʻa e pulu ki loto sikalamu. Hukaʻi lelei mai, toʻo mai, ʻasi mai ki tuʻa, ʻi mui he vaʻe ʻenau fika valu, laku mai ki heʻenau fesi, ʻosi tali lelei Talotua. Kakalo mai ki loto ki he laine mita ʻe 10, laku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kei puke pē pulu kae homo ia ki muʻa ʻi hono nima. Mole e faingamālie ʻo Lavengamālie, laku mai ki tuʻa. Faingamālie eni ia pea maʻa Tonga High. Kakalo mai ki tuʻa kae tali ʻolunga. Pehē e fakamaau. Kae kehe, tuku ange pē faingamālie kei pulu pē ia. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. ʻIo, ʻoku puleʻi lelei pē he fakamaau. Puleʻi lelei pē he fakamaau ʻa e vaʻinga ʻa e ʻaho ni. Tēkolo ʻolunga ko ia ʻa e kapakau ʻa Lavengamālie. Kapakau fika 11, Moala Manu, kiʻi tuli mai ki tuʻa, miniti ʻe 10. Kiʻi yellow card. Tautea e fakamaau, pulu ʻa Liahona, ʻa Tonga High, fakamolemole. Pulu ʻa Tonga High, ko ʻenau seniale, ko e fesi. Kae kehe ʻasi ʻenau sekeni ʻi he ʻaho ni. Ka ko ʻenau fesi, ko e seniale ia ʻo e ʻaho ni. ʻAkahi māʻolunga mai ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻAuti eni he laine mita 22, ko e kelekele ʻa Lavengamālie. Saimone Fifita, tolongi lelei mai, toʻo hifo ʻenau hua, fakamaʻu e molo. Fakamaʻu e molo, lue. Fakaʻuli lelei atu pē eni ʻenau hafe. Ka ʻoku ʻofu mai ʻenau fika valu ʻanautolu. Pehē e fakamaau, tautea. Kae tuku ange pē faingamālie maʻa Tonga High, tuku atu. Laku ki tuʻa ki heʻenau fesi. Takai mai ʻenau fesi, tuʻa tīkoi. Ko e kiʻi laku loi pē ka ne hanga ʻo tamiʻi ki tuʻa. Takiʻi mai ai pē ia ki loto. ʻOhofi atu ki he laine talatau, ʻikai ke aʻu. Tuku ange e fakamaau e vaʻinga ke ʻalu, laku mai ki heʻenau hua fika 4. ʻOhofi atu. Puke tuʻu mai pē he timi ʻa Lavengamālie. Toʻo atu heʻenau hafe. ʻOhofi atu laine talatau, ʻikai ke aʻu, kae malu lelei ʻaupito. Maluʻi lelei ʻaupito ʻe Lavengamālie heʻenau laine talatau. ʻA ia ko e konga lahi ʻa e foueti ʻa Tonga High kuo nau ʻosi seti fakatautoʻa atu nautolu. Laku mai ki tuʻa. Toe foki atu ʻenau senitā ʻanautolu ki he, hangatonu atu ki he timi ʻa Lavengamālie. Kae kehe, ʻohofi atu ki he laine talatau, ʻikai ke aʻu. Tuku hifo ai, toe ʻa e mita ʻe 1. ʻOva ʻaupito ki tuʻa ka nau sekeni. Hangatonu atu ai pē sekeni ia ki he veʻe pou fakahū ʻo tataʻo. ʻA ia ko ʻenau sekeni ia, ko e taha ʻenau kau tokoni kapiteni, ko ia. Tā ko ʻenau sekeni eni ʻoku vaʻinga pē ka, hangē ʻoku kiʻi pulipuli hono fofonga ko ʻene head guard. Ko Mama Tonga eni. Ko e taha ia e sekeni vaʻinga mālie ʻa Tonga High. Kae kehe, ʻunu mai ai ʻa e leʻo kolo ʻa Tonga High, ʻakahi ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻo 14 ki he 8. 14 Tonga High ki he 8. Siosifa Tohi, ko e leʻo kolo ia. Ko e kai e taimi ni e tau basket e ʻaho ni. Tonga High, 14 ki he 8, ko e Kolisi Lavengamālie. 14 e Ako Māʻolunga Tonga, ki he 8 e Kolisi Lavengamālie. Mālō fana vai. Ko e fakamālō lahi ki he, kinautolu ko ē ʻoku nau fiemālie ke nau hanga ʻo sponsor e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi foki kia Semi Sika. Pehē foki ki he Five Star Finance, pea ki he Group of Companies mei Haveluloto. Poupou pē foki ʻa Semi Sika ia ki he toenga ʻo e ngaahi timi hono kātoa. Ka ko ʻene timi ʻana, timi ʻa Liahona. Kae kehe, laku e pulu, Toʻo mai ia he sekeni ʻa Tonga Hai. Tuku atu ki heʻenau leʻo kolo kuo ʻosi ʻasi mai ia mo ʻenau toenga kakala mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu ha taha. Ne toki lī mai ʻe ia kuo homo e pulu mei hono nima kae pehē pē fakamaau. Offside ʻa e timi ʻa Lavengamālie ka kiʻi ʻakahi atu ki tuʻa. ʻAlu hifo ʻenau kapakau fika 11. ʻO ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu hono nima. Kae homo ia mei hono nima. Homo ia mei hono nima ʻo tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau foki mai ʻo tautea. Tautea ko eni feʻunga tonu mai loto kolo. Mita ʻe vaha, mita ʻe 10 pea mo e mita ʻe 22 ko ia ʻa Lavengamālie. Fakatokangaʻi fika 8 ko ia ʻa Tonga Hai. Ko ʻene pulu ʻene nima kuo hapoto ai. Fika 8 ko ia ʻa Tonga High School. Ko ʻene pulu ʻene nima kuo ne hanga maumauʻi ʻe Seiniu Tupuivaha. ʻA ia ko e faiako, it's time ke haʻu e fika 8 ia ko ia ki tuʻa ʻo ʻai haʻane hina vai, inuinu ai pē ke tuku ʻa e vaʻinga. Kae kehe, pulu ʻa Lavengamālie. Tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa Tonga Hai. Tepi vave timi ʻa Lavengamālie. Kae ifi atu e fakamaau mei tuʻa. ʻOsi e taimi. Faingamālie eni pea maʻa Lavengamālie. Lotu Tupou. Mākaʻi pē kae ʻakahi mai ki tuʻa. Kuo ʻosi foki ʻa e taimi ia. Haʻu e pulu ia ʻauti mai, feʻunga tonu eni mo e vaʻingamālie hafe, vaʻingamālie ʻo e malaʻe, pea mo e laine mita 10 konga kelekele ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Pelekava. Pelekava mei Lavengamālie. Fili Lavengamālie ke nau line out nounou. Tuku mai ia kae ʻUnu mai e fōueti ko ia Lavengamālie. Tolongi atu pulu ki loto, toʻo lelei, tuʻu atu ʻenau hafe, laku ki loto ki heʻenau fesi, ʻakahi mai ʻa e lotu fakatotolo mai. Toʻo mai ia ʻe he leʻo kolo ʻa Tonga Hai, laku atu ki tuʻa. Ki heʻenau kapakau. Takiʻi foki ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahifo ka ʻikai ke maʻu lelei heʻenau fesi. ʻOku mahino ko e foʻi faingamālie lelei ia, meʻa ko māʻolunga ʻa Tonga. ʻA ia ʻoku mahino ko e timi ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga naʻa nau kiʻi faikava nautolu ʻanepō, ē. Kae kehe, ko e timi eni ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ongo matatolu, fika ʻuluaki ko Lusio Vailanu. Ko e huka Saimone Fifita, matatolu fika tolu Sione Fehoko. Ongo hua Tapaʻau Halatanu mo Leʻota Fatu. Ko e breakaway. Ko e breakaway, fika 6 Sione Takataka, fika 7 ko Lisiate Lolesio, fika 8 ʻEseiniu Tupuivaha. Hafe Simeone Finau, fesi ko Sosefo Setefano, kapakau fika 11 Uetesoni Moala, sekeni Maamatonga, senitā Siuta Helu. Ongo kapakau ia, Tevita Tukia ʻi he fika 14. Leʻo kolo ko Siosifa Tohi. Mālōlō mai ʻene taukasete mālie ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi foki kia Raymond Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola. Siʻi Kaeola Motors, ʻetau kau fakataha ʻi he sponsor vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e Siʻi Kaeola Supermarket, pea pehē foki e Siʻi Kaeola Motor Parts ʻi Halaano. Ko e neipa eni foki ʻo e malaʻe Halaano. Pea pehē foki ki he toʻu ako Tautahiva 82, 83 pea mo e 84. ʻI he Funga Manamoʻui ki ʻAtele, ka ko e Kolisi Tonga. Fakamālō lahi kia Raymond Fifita, pea mo e toʻu ako 82 ki he taʻu 84. Poupou mai ki he fakamafola e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻE fika e fiefia lahi ke kau fakataha pea mo Semi Sika. Kiʻi taimi mai ʻa e vaʻinga kei tō 14 pē ʻa e timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Kae kehe. Ifi fakamaau kamata, tolopu atu ʻa Tonga Hai, tolopu māʻolunga ki mui, hapo mai ʻa e kapakau tuku mai ki heʻenau fesi ʻa Lavengamālie, kakalo mai ka ne ʻakahi māʻolunga mai haʻu ki tuʻa ʻo ʻauti. Haʻu ia ki tuʻa ʻo ʻauti ʻi he laine mita 10, ka ko e konga kelekele ʻa Lavengamālie pē. Tautea free kick ai e timi ʻa Tonga Hai. Fili pē ʻa Lavengamālie ke nau tepi. ʻAkahi māʻolunga ʻenau fesi up and under. Toʻo lelei hifo ia ʻe Leokolo Talifaki naʻe toki hū atu, kakalo mai ki loto. Seti ia e pulu ka toʻo ʻe Lavengamālie ia e pulu. Kae kehe faingamālie. ʻOsi tuʻu hafe atu ʻenau fesi. Kae ka ʻaka lelei, kae pehē fakamaau fakafoki mai. Ke nau tautea. Feʻunga tonu eni mei he vaeuʻanga mālie malaʻe ki he loto kolo. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 10 konga kelekele ʻa Tonga Hai. Konga kelekele ʻa Tonga High School. Kae kehe, ʻakahi mai ia ʻe Tonga Hai, kae kehe ʻauti. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he taha e kapakau ko ia ʻa Lavengamālie kae taliʻi lelei ia tuku mai ki mui. Faʻu e ruck tuku mai, ʻasi mai pulu ki he vaeuʻanga mālie malaʻe, tuku mai ki heʻenau fika fitu ʻa Lavengamālie, kakalo mai ki loto. Feinga Tonga Hai ke nau puke ʻi ʻolunga, kae fakamaʻu ai ʻe Lavengamālie e pulu, ʻasi mai ki tuʻa ʻi heʻenau hafe, tuku atu ki heʻenau fesi. Vave ʻaupito ʻa e tēkolo ia. Pea mo e laine ko ia ʻa Tonga Hai kae tautea e fakamaau. Ko ʻenau ʻohofi fai pē kinautolu ki lalo ki he kelekele. Ko e kai lolotonga 14 ʻa Tonga Hai ki he 8 ʻa Lavengamālie. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Lavengamālie ʻo ʻauti mai. Lī pulu ki loto, kae kehe maʻu lelei he hafe ko ia ʻa Lavengamālie, kae ʻange faingamālie maʻa Tonga Hai. Tepi ʻenau kau foʻetaka, tuku mai ki mui ki heʻenau hafe, laku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, ʻosi tali lelei atu ʻenau senitā, tekeʻi mai ʻenau kapakau ki tuʻa, laku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau leʻo kolo, naʻe toki hū atu fakatalifaki. Tukuange fakamaau e vaʻinga ke ʻalu, laku mai ki heʻenau kau foʻetaka, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika fitu, kakalo mai ki loto. ʻA Tonga Hai, tēkoloʻi lelei tuku mai ki lalo, fakalaka mai ʻenau vaeuʻanga mālie malaʻe, ʻasi mai ʻenau fesi ʻanautolu mo e pulu. Tuʻu hifo ki lalo, ofi mai ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa Lavengamālie. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu. Laku atu ki tuʻa, kae kehe laku lelei, kae homo ia mei he nima ʻo e fika valu. Lave ʻanenai ki he pulu ʻaki ʻene ono ʻa e fika valu Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tautea e fakamaau ʻa Lavengamālie, ʻakahi atu heʻenau fesi ka ko e ʻaka lelei. Tō e pulu ʻo teka mai, maʻu lelei atu ia he leʻo kolo ʻa Lavengamālie ʻo ne toe ʻakahi mai ʻe ia, fakafoki mai ʻo ʻauti. Feʻunga tonu eni mo e laine mita 10 konga kelekele ko ia ʻa Lavengamālie pē. Pulu ʻa Tonga Hai. Tolongi mai, toʻo lelei pē timi ʻa Tonga Hai, faʻu e mōl. Nau lue mai, laka mai. Nau aʻu mai eni ki he vaʻinga mālie, tuku mai ki heʻenau sekeni ka ke ne maʻu lelei, ʻikai ko ha lī lelei ia. Laku ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. Tuku mai ki heʻenau veʻeʻokolo kae homo e pulu ki mui. Tautea e fakamaau ko e tali tōmui. Tautea e fakamaau ko e tali tōmui. Fika 8. Lei teko. Fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ia he fesi ʻa Tonga High School. Sosefo Setefano ʻAuti. ʻAuti eni he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita 22. Laine ʻauti fakaifo. Pulu ʻa e Tonga High School. Fili Tonga High ke nau laine ʻauti kakato. Saimone Fifita. Tolongi atu e pulu ki loto. Toʻo lelei. ʻIkai ke toʻo ia. ʻIkai ke lava maʻu lelei pulu ko eni. Kae ʻalu hifo ki he tafaʻaki ko ia ʻa Lavengamālie, toʻo ia heʻenau hua, fakamaʻu e mōl. Counter attack mai ʻa Lavengamālie. Tali ia tuku ki lalo kae pehē fakamaau ko e tali tēkolo ʻolunga eni. Tautea e fakamaau ia Tonga Hai. Ko e tali māʻolunga. Lotu Tupou, fesi ko ia ʻa Lavengamālie. Tuli mai ai ʻa e taha e kau hua Lavengamālie ko e breakaway. ʻA Lava Tonga Hai ki tuʻa. ʻA e tokotaha foki ne faʻa tuʻu hifo ʻa e pulu. ʻUnu mai ai ʻa e vaʻinga nau laine ʻauti. ʻI he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Lavengamālie. Fili ʻa Lavengamālie ke nau laine nounou. Toko nima. Tolongi mai ki loto ka ke tolo lelei ia. Toʻo pē ia he hua ko ia ʻa Tonga Hai. Fakamaʻu, tali lelei pē tuku ki lalo e laine mita, ʻova atu e laine mita 10, konga kelekele Lavengamālie. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau hua, tuku atu ki heʻenau sekeni. Homo e pulu ia mei he nima ʻenau sekeni, Maama Tonga. Tuʻutuʻuni pē fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 10, konga kelekele ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie. Mei Tuipulotu ko e hafe ʻaho ni. Femahinoʻaki ʻaupito pē mo eni kau tautuaʻa. Angiangi e matangi pea mei he tokelau hihifo. Mahino ʻaupito e fuʻu pauni mamafa e kiʻi fōueti ʻa e anga māʻolunga Tonga. Faʻu sikalamu, pulu ʻa Lavengamālie. Mei Tuipulotu, lī pulu ki loto, tekelele mai he timi ʻa Tonga Hai kae pehē pē fakamaau, tukuange fakamālie, home. Laku atu ki tuʻa, kae pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Naʻe paasi muʻa e pulu ko ia. Pea pulu ai ʻa Tonga Hai. Sikalamu, pulu ʻa Tonga High School. Sikalamu eni he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Lavengamālie, kae pulu ia ʻa Tonga Hai. Talu e tuʻu he konga ʻanaua mo e nofo pē vaʻinga ki he konga kelekele ʻa Lavengamālie. Kae kehe, kuo heke mai ʻa e fesi, Sosefo Setefano ʻo tuʻu hafe. Laku mai Setefano ki heʻenau fesi, kuo ʻosi ʻunu mai ʻenau leʻo kolo ki tuʻa. ʻAsi ki heʻenau sekeni, fakatokolahi mai ʻenau leʻo kolo. Saiti kakalo atu ki loto, ki he laine mita 22. Kei lele pē ʻenau leʻo kolo, toʻo atu heʻenau taha ʻenau kau hua. Ngatonuʻi atu, tali lelei pē tuku ki lalo, faʻu e ʻuluaki, tuku mai pulu ki tuʻa. Laku ki tafaʻaki fakahihifo, tuku atu ki heʻenau fika valu. Lele ʻenau fika valu kae hangatonu ʻi he pampa ia atu ʻenau breakaway ko ia ʻa Lavengamālie. ʻOva atu he laine mita 22. Toki tuku hifo ki lalo fika valu ʻa Tonga Hai. Tuku mai ki heʻenau matatolu. Matatolu talifaki fika 17. ʻE ko Tamu Haʻapai Filise. Faʻu e ʻuluaki tuku hifo ki lalo. Toʻo atu he fika, he hua ko ia ʻa Tonga Hai mo e fika 7. Hangatonuʻi atu, fakafoueti. ʻOhofi pē he foueti. Ki aʻu ki he mita 5, kae kehe, ki ʻalu tāutaha timi ʻa Tonga Hai he lolotonga ni pea ka mole e pamu pulu ko e mole ʻenau faingamālie. ʻOfi atu pē ki he laine tatau toe ʻa e mita ʻe 1, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻA ia kuo ʻosi tuʻu fēsi atu, kakalo atu ʻene hangatonuʻi atu pē ʻa e veʻe kolo ʻo tataʻo. ʻOfi atu he leʻo kolo e pulu. Kae homo ia mei hono nima, ē. Tolopu mai ia e timi ʻa Lavengamālie. Haʻu ia. Haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAuti eni he mita ʻe 2 ki loto mei he laine halfway. Pulu ʻa Tonga High School. Huka ʻa Tonga High ʻaho ni ko Saimone Fifita. Maluʻi lelei ʻe Lavengamālie ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki eni ki he Siʻi Kaeola. Mo e fakamālō lahi kia Raymond Fifita, pea pehē foki ki he Siʻi Kaeola Supermarket, pea mo e Siʻi Kaeola Motors. Ko e tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe sipoti Halano, ko e Siʻi Kaeola Motors ia. ʻI he ngaahi kongokonga, ngaahi meʻalele, pea mo e kau ʻenisinia. Pea pehē foki ki he tauʻanga meʻalele, ʻoku nau kei hū mai mo e ngaahi koloa kehekehe pea mei tuʻapuleʻanga. Pehē foki e toʻu ako hono 82, taʻu 1982, taʻu 1984, ko e taʻu koula ia ʻo e Kolisi Tonga pea mei he Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Fakamālō lahi foki ki he toʻu ako ko eni, ko ia Raymond Fifita, pea pehē foki ki he Siʻi Kaeola Supermarket mo e Siʻi Kaeola Motors. Ko e tau lahi ia ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, tolonga mai pulu ki loto, toʻo lelei foki pē ia ʻe he hū ʻa Tonga High School. Pea fakamaau, kae kehe hangatonu e lī. Naʻe toʻo hifo ia he nima ki tuʻa ʻo e taha e kau hū ko ia ʻa Tonga High School. ʻA ia ko e mahino ko e ala pē nima ki tuʻa ʻo e laine ʻauti, mahino ʻoku ʻikai ke hangatonu e lī ki loto. ʻUnu mai pē ʻo sikalamu mita ʻe 2 mei he halfway. Feinga e fakamaau ke square. Feinga fakamaau ke square ʻa e sikalamu. Toko 14 ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. ʻO Tonga, toko 14 ako māʻolunga ʻo Tonga he lolotonga ni. ʻA ia ko e taha ʻenau kau hū kuo tuku mai ia ki tuʻa. Kiʻi haʻu fakamokomoko. Hū atu ʻa e ʻIo, ko e hū atu eni ʻeku ʻIlonga ʻaupito ʻa e pauni mamafa, pea mo e lelei ʻaupito e sikalamu ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Toe hū atu ko eni mo Tamu Haʻapai Filise. ʻOku toe fuʻu ivi lahi ai ʻa e foueti ia. Kae kehe, ʻakahi mai ʻa e leʻo-kolo. Ka kuo ʻosi ʻunu mai ʻo tuʻu fēsi he taimi ni ko Siosifa Tohi. Kakahi mai ki tuʻa ʻo ʻauti. Mita ʻe 3 ki tuʻa, mei he laine mita 10, konga kelekele ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko e laine ʻauti fakahihifo. Tolongi mai ki tuʻa. Saimone. Toʻo lelei pē ia heʻenau hū, faʻu e maul. Fakaʻuli lelei atu ia heʻenau hafe. Nau ō atu mo ia. Nau ʻunu atu, ʻunu atu. ʻOfa atu he laine mita 10, tuku atu ki heʻenau laine mita 22. Pehē he kei lue pē maul ko eni. Mavahe mai ʻenau hū fika 4 mo e pulu. Ko ʻena kiʻi tīkoi. ʻA e fika 15 ia pea mo e kapakau. ʻOkei, feinga Tonga High ke toe lako mai ki loto. Tuku mai ki heʻenau kau faueta kae heuʻi ʻa e pulu ia ʻe he fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau naʻe offside e timi ko ia ʻa Lavengamālie. Fili ʻa Tonga High ke nau tepi, tepi fakavave pē, tuku mai ki heʻenau breakaway, ne ʻohofi atu e laine taʻotaʻo. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? Tautea. Te foaki pē tautea ia, ʻikai ke mita ʻe 10. Ko e ngaahi taimi fakavavevave ko eni, ka tuku lelei pē ia ʻe he timi ʻa Tonga High e tepiʻi. Nau tokoto atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ko e taha e kau breakaway fika 7 vaʻinga ʻa ko Mālunga Tonga. ʻUnu hake e kai ia ʻo 19 ki he 8. Sosefo Setefano. ʻOsi ʻunu mai Sosefo Setefano, taimi ni ʻo tuʻu hafe. Ke ʻunu mai ʻenau leʻo kolo, Sosifa Tohi ʻo tuʻu fesi. Mahino foki e ngaahi fetongitongi ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e tokotaha ʻoku ne lava ia vaʻingaʻi ʻa e ngaahi tuʻunga kehekehe. Pea hangē ko e Sosefo Setefano, ʻunu atu, ʻakahi māʻolunga. Hangatonu, ʻalu māʻolunga atu e pulu ʻo hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo 21 ki he 8. Ko e taha foki e fanga kiʻi kai ko eni, ko e kai faingofua ʻa e ʻaka fakahū. Tatau pē ʻi he tolopu, tautea mo e ʻaka ko eni he kai ʻi he tataʻo. Fanga kiʻi ʻaka faingofua, ka ʻoku ne hanga tānaki e poini ki he papa tohi kai. Fakafoki mai fakamaau e vaʻinga ke kamata, kae taʻofi e vaʻinga ko ia ko e fai tokanga. ʻI he taha e kau vaʻinga ko eni ʻi tuʻa ia ʻi he laine tataʻo, fai tokanga ke mavahe ʻa e kau ngāue kolosi kula. Kei fakamālō ia e sponsor vaʻinga ʻo e ʻaho ni, Semesika, kae ʻumaʻā e Five Star Finance, pea mo e group of companies mei Haveluloto. Fakamālō lahi foki ʻa Raymond Fifita, pea mo e Siʻikaiola Supermarket, pea ki he Siʻikaiola Motors. Kau fakataha ai pea mo e toʻu ako taʻu 1982, 82 ki he 84. ʻA ia ʻoku nofo loto ai ʻa e Laione 83. Kae kehe, ʻakahi māʻolunga mai he sekeni, hapo lelei ia he timi ʻa Lavengamālie kae mafua ke toe toʻo pē he sekeni ko ia ʻa Tonga High, lako atu ki tuʻa. ʻOsi tuʻu fakatautuaʻa mai ʻa e foueti ʻa Tonga High, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau loli lolo, nau tukiʻi mai ki loto, toʻo he hū fika 4. Taki mai fakalaka mai he laine mita 10, toʻo heʻenau hafe, Sosefo Setefano, ka taliʻi lelei pea tuku ki lalo. Mita 2 pea aʻu ki he laine mita 22 ʻa Lavengamālie, kae kakalo atu pē fika 8, pampaaʻi atu, tuku hifo ki lalo. Toe ʻa e mita ʻe 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kiʻi fakafoueti atu ai ʻa e Māʻolunga Tonga. Lako mai heʻenau hafe ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, tuku mai ki heʻenau senitā, ʻova ʻaupito ki tuʻa. Ka ne kiʻi tami loi pē senitā ai. Kiʻi tami loi pē senitā ia ki tuʻa. Neongo ʻene ʻova. Ka ko Siuta Helu. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne takiʻi atu ki loto kakalo mai ʻo hū atu ai pē ki he lalo kolo ʻo tataʻo loto kolo. Toe aʻu ai ʻa Tonga Hai ia ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Ka ko e senitā, Siuta Helu. ʻAkahi ia heʻenau leʻo kolo. Sosifa Tohi ka ko ia ʻoku tuʻu fesi he konga hono ua. ʻO hū. Unu hake ai ʻa e kai ia ʻo 28 ki he 8. Naʻe kiʻi kamata mālie foki ia, kamata mai ʻa Lavengamālie. Pea mo ʻene lau ʻa e punake naʻe hangehangē pē ka ʻikai. Ka ʻoku mālie ʻa e sipoti, hanga ʻe Lavengamālie ʻo taki mai e fakakaukau ko eni. Toki ifi e fakamaau, ko e ʻosi ia ʻa e vaʻinga. Ko e kai, 28 ki he 8. Taimi tatau pē, taʻofi e taimi ko ia ko e lako atu e kau fetongitongi ki loto. Mālie ʻaupito e timi ʻa Lavengamālie. Tolopu mai, Lavengamālie. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi tali atu ai e kapakau ia ʻa Tonga Hai. Ne hapoʻi lelei, ʻakahi mai toe fakafoki mai pē ia kuo ʻosi matolu maau mālie mai timi ia ko ē ʻa Lavengamālie, tuku mai ki heʻenau kapakau fika 14, kiʻi side step pē kae tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, tuʻu ia homo e pulu mei hono nima. Toʻo mai ia ʻe Taumuhaʻapai. Tuku atu ki tuʻa. ʻI he timi ko ia ʻa Tonga Hai. Timi ko ia ʻa Tonga Hai, kae kehe, taki atu e pulu ki tuʻa ki heʻenau hua fika 4. ʻI ai e faingamālie heni laka mai ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Toʻo lelei ʻenau fika 8, fakalaka atu heʻenau mita 10. Heʻenau halfway fakamaʻu ki heʻenau laini mita 10. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, laka mai ki heʻenau sekeni. Tuku mai ki heʻenau hua fika 7, ʻo ne kiʻi ʻakahi atu ki loto. Tuliʻi atu heʻenau leʻo kolo ʻo tataʻo. Ko e kiʻi tamiʻi ko ia ʻe he hua ko ia ʻa Tonga Hai. Ko ʻene kiʻi tami leka atu pē ʻana ki loto kuo ʻosi ʻasi hifo e fesi ia. Sosifa Tohi. ʻO tokoto hifo pē he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Faingamālie maʻa Sosefo Setefano ke ne fakahoko e ʻaka kai ko eni. Toe ʻunu hake kai ia mei he 28 ʻo 33. 33 ki he 8. Sosefo Setefano, ke ne fai e ʻaka kai ko eni. ʻAka ko eni mei he mita ʻe 15 ki loto. Mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻUnu atu, ʻakahi, ko e ʻaka lelei eni. ʻAlu hifo ki he tafaʻaki tō hema e kolo ʻo hala. Tuʻu maʻu ai pē ʻa e kai ko e 33 ki he 8. Kei malumalu lelei e ʻaho ni, hangehangē pē ka ʻuha, ka ʻoku malumalu talavai, ka ʻoku mokomoko lelei ia. ʻIa, mokomoko lelei ai ʻa e mamata mo e mamata ʻakapulu, nautolu ko e mātuʻa tauhi fānau, pea pehē foki e ngaahi kolisi. Ko e ke, fakafoki mai fakamaau ke nau kamata. Kamata eni pea mei he Vaʻingamālie ʻo e malaʻe. Kei ʻunu atu pē mo e kau fetongi ki loto. Tolopu mai ʻa Lavengamālie. 33 ki he 8. Hapo lelei mai ʻa e senitā Tonga Hai. Saiti mai kakalo mai ki loto. Fakamaʻu ke maʻu lelei kae tui fua pē ki lalo ki he laine mita 10 fakamaʻu ai. ʻUluaki mai pulu ki mui. Tuku atu ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga atu ki he tafaʻaki fakahahake, kuo ʻosi tali mai ʻa e leʻo kolo ia ʻa Lavengamālie. Kakalo mai ki loto kae tukuange pē fakamaau. ʻIo, feinga Tonga Hai ke nau toʻo e pulu ka ke maʻu. Tuku atu ki tuʻa heʻenau hafe ki he senitā ʻa Lavengamālie kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai ia ki heʻenau sikalamu. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Hifohifo mai ʻa e taimi ia ki he konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi, koeʻuhi ko ʻetau kei kau fakataha. Pea mo kinautolu ʻoku nau loto lelei ke nau hanga ʻo sponsor ʻa e vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. Pulu ʻa Sosefo Setefano, hafe ʻo e tuʻanga ua, toʻo mai hono fika 8, laka atu ki tuʻa na, tui fua na he tafaʻaki blindside. Kei lele pē ʻa Sosefo Setefano, ne kiʻi tuku mai ki loto. Toʻo ia ʻe taha ʻenau kau breakaway talifaki. Pea pē fakamaau tukuange pē vaʻinga ke ʻalu. Fakamaʻu ē, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau talifaki. ʻI he mata tolu, lele ia ki loto. Fakalaka atu he laine mita 22, tuku hifo ki lalo, fakamaʻu ai ʻa e ruck. Pulu pē ʻa e Tonga High School. Laku mai ki mui ki heʻenau fesi, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Laku mai ki heʻenau senitā kae hangatonu ia ki loto. Tuki ia ki loto, fengatonu mo e loto kolo. Fakamaʻu ai ʻa e ruck. Tuku mai pulu, ʻasi mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā ka ne takiʻi mai. Kakalo atu ki loto ʻenau senitā kinautolu. Taliʻi lelei pē ʻe he hoa senitā Lavengamālie. Kei teke mālohi atu ʻa e maul. ʻO nau tuku hifo ai ki lalo. ʻUluaki pulu kae pehē ʻe he fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau ko e tolopu. Tolopu ʻa Lavengamālie. Tolopu māʻolunga mai ia ki mui. Tuli mai e kapakau ko ia ʻa Tonga Hai ʻo maʻu ʻi heʻenau laine mita 10. Lele ʻaki mai, kakalo mai ki loto. ʻI he laine halfway, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe, heʻenau fesi, tuku mai ki tuʻa. Laku, hangatonu mai ʻenau leʻo kolo kae laku mai ki tuʻa ki heʻenau. Taha ʻenau kau kapakau. Ko e sekeni ʻenau ʻasi atu ʻi loto. Tō ia ki muʻa, kae kei aʻu ki he laine tatau, toe tuʻu hake pē kae tautea ʻe he fakamaau. Tautea ʻe he fakamaau e timi ʻa Tonga Hai. Ko hono vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele ka ʻikai ke tukuange, ʻikai ke ne tukuange lelei. Ke hoko atu ʻa e vaʻinga. Kae kehe, ko e tokotaha ʻoku fai ki ai e tokanga e kolo sikula ia ʻi loto, ko e fesi ko ia ʻa Lavengamālie. Taha foki eni e kau fesi vaʻingamālie ʻaho ni. ʻAkahi mai ʻo ʻauti, laine mita 22, konga kelekele pē ia ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie, nau fili ke nau laine ʻauti kakato. Pulu ʻa Lavengamālie, koeʻuhi foki ʻa e tokotaha ʻi loto he laine, ko e fesi ʻa Lavengamālie, taki mai ai pē ia ki tuʻa. Ko e kiʻi fiemālie fakamaau ki he lī ko ia e pulu, pulu ʻa Lavengamālie. Toe lī foʻou. Tolongi mai ki mui. Kae kei maʻu lelei ia he hua ʻa Lavengamālie. Kae tautea e fakamaau ko hono tāpuni e laine ʻauti he timi ko ia ʻa Tonga Hai. Kae kei maʻu lelei. Kae kei ko ha laine ʻauti lelei ke fakamaau ʻenau kau fōueti. Kae kei fiemālie pē maʻa Lavengamālie he houa ni. Holomui mai ʻenau leʻo kolo, ʻakahi māʻolunga mai, haʻu ia ʻo ʻauti. Feʻunga tonu eni pea mo e mita ʻe 1 ki loto mei he laine mei he halfway. Kae pulu ʻa Lavengamālie. Toʻo lelei foki e timi ʻa Lavengamālie. Laku atu ka laku lelei. Toʻo hake pē ʻenau fika valu ko e tuʻu senitā mai ia. Fakamaʻu e pulu, tuʻu fika-lalo, Tonga Hai. Laki mai pulu he timi ʻa Lavengamālie. Toʻo mai, laku mai ki he taha ʻenau kau tautuʻa. Toʻo atu ia, laku mai ki tuʻa ki heʻenau breakaway, ʻasi mai ki tuʻa. ʻOhofi atu ki loto kae toe offload mai, kae homo mai pulu ia. Toʻo he pulu he fesi ia e pulu. Taʻi e pulu ʻo ʻikai ke fakakaukau lelei ia. Tēkoloʻi ia ʻo fulihi e tangata ko e tali fakatuʻutāmaki ia, ē. ʻAkahi mai e pulu ʻo ʻauti, pulu ʻa Lavengamālie. Kuo tāʻi ʻaupito e taimi he lolotonga ni. Tāʻi ʻaupito e taimi he lolotonga ni. Pulu ʻa Lavengamālie, tuku mai ki heʻenau hua. Toʻo lelei, laku mai ki tuʻa, maʻu ʻe Tonga Hai e pulu ia. ʻAkahi māʻolunga mai heʻenau sekeni ki mui. ʻOku nau tuku taufetuli mai ki ai, toʻo lelei pē ʻa heʻenau kau, heʻenau sekeni. ʻA Lavengamālie ʻo ʻakahi mai, hapoʻi lelei mai ia ʻe Sosefo Setefano. Taki atu ki tuʻa e tafaʻaki fakahahake, saiti mai ki loto, tuku mai ki he tafaʻaki fakahihifo, ʻo tuku hifo ai e pulu. Faʻu e ruck, hafe atu ʻenau hua, tuku mai ki mui ki heʻenau senitā, kuo ʻosi talitali lelei e tafaʻaki ki tuʻa ʻo e malaʻe. Tali ia tuku ki lalo heʻenau laine mita 10, konga kelekele Lavengamālie. Hoko mai e hafe, laku mai ki heʻenau ki tuʻa. Lolotonga toko 14 foki ʻa Tonga Hai he taimi ni. Ka toe offload mai pulu ki mui kae tau ia he nima ʻenau matatolu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, kae pehē fakamaau fakafoki mai ki he tautea. Tautea he laine halfway mita ʻe 3 ki loto mei he konga kelekele ko ia ʻa Lavengamālie. Sosefo. Maʻa Tonga Hai ke ne ʻakahi e pulu ki he laine ki tuʻa, ki he laine ʻauti. ʻAlu atu e pulu ia ʻo ʻauti, ʻauti lelei eni ʻi he mita 2 pea aʻu ki he laine mita 22 ʻa Lavengamālie, pulu ʻa Tonga Hai. Fili pē Tonga Hai ki heʻenau laine ʻauti kakato. Lolotonga toko 14 foki e timi ʻa Tonga Hai he lolotonga ni. Lolotonga ʻi tuʻa ʻenau fesi ʻanautolu. ʻA ia ʻoku pehē he kau kōmiti, feʻunga ai pē, ʻalu ai pē ʻo nofo sio tau. Kae kehe, huka ʻa Tonga Hai, Saimone, liʻi mai pulu, toʻo lelei foki he taha kau breakaway, mālie ko ē ʻa Tonga Hai fika 7. Nau faʻo e maul. Nau ko e fakakaukau ia ʻo e laine ʻauti ko eni. Ke nau drive ʻenau maul. Kae tuku hifo ki lalo he timi ʻa Lavengamālie. Kuo ʻohofi atu. Nau toe toʻo ʻenautolu ʻo ʻohofi atu he tafaʻaki faka-blindside, tafaʻaki fakahihifo ia malaʻe, fakahahake ia malaʻe. Kae tēkoloʻi atu ai pē ʻo tekeʻi atu ki tuʻa ʻo ʻauti. Ko e laine ʻauti eni ia ʻi he laine mita 22, konga kelekele ʻa Lavengamālie, tafaʻaki fakahahake. Tolongi mai pulu, ko e pulu ia ʻa Lavengamālie, ʻikai ke maʻu lelei heʻenau hua kae knock on. Noni mai toʻo ia he timi ʻa Tonga Hai, faʻu ʻenautolu e ruck. Nau pick and go, toʻo atu heʻenau kau fōueti, kae tali mai pē ia tuku ki lalo. ʻUnu atu fakalaka atu heʻenau laine mita 22, toʻo pick and go e fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Toʻo atu, tali tuku ki lalo, ofi atu he laine mita 10. Pea aʻu ki he laine tatau, tuku mai ia ʻe he hafe ki tuʻa. Tuʻu sekeni atu, fesi atu ʻenau sekeni, laku mai ke nau tami ʻenau senitā. ʻO ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Taimi tatau pē kuo ʻosi maʻu mālie mai ʻe Kolisi Tonga ia. Kiʻi konga ʻenau kau poupou. Konga ʻenau kau poupou. Pea mei he tafaʻaki fakahahake, nau ʻosi seti mai ai ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e tau mālie eni. Timi ʻa ʻAtele mei he Kolisi Tonga. ʻAkahi ia ʻe Sosefo ʻo hala. ʻAlu atu e pulu ia tau he pou. Fakahifo ʻo hala. ʻUnu hake pē kai ia ʻo 38 ki he 8. Ifi atu pē mo e taimi mei tuʻa. Ko e kakato ia ʻa e taimi kakato, tau kāsete ʻo e ʻaho ni kuo ikuna ʻa e ʻAko Māʻolunga ʻo Tonga. Ikuna e ʻAko Māʻolunga ʻo Tonga. Kai, 38, 38 ki he 8. Mālō, mālō fānau laina, fakamālō atu ki he ongo faiako, mo e fānau ako e poupou, mālō lahi. Teuteu eni ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e veipā he vahaʻa e Kolisi Tonga mei he Funga Manu Moʻui mei ʻAtele, pehē foki he Kolisi ʻa e Foʻou pea mei Maʻufanga. Ko e taha foki eni e vaʻinga ʻe mālie ʻaupito. Ko e fetuʻutuʻuni lelei. Fakamālō lahi kia Semi Sika. Pea pehē foki ki he Five Star Finance, pea pehē ki he Group of Companies mei Haveluloto. ʻI he angalelei, kae kei sponsor ʻetau ngaahi vaʻinga. Talu mei he keimi ʻuluaki ʻo aʻu mai eni ki he keimi hono fā. Feinga vaʻinga eni hono fā. Pea mei he malaʻe sipoti Hala Ano mei Kolomotuʻa, Hala Sunia ʻAkaveka, fakahoko atu mai ai e fakamafola fakahangatonu ko eni. ʻEtau fakaava ʻo e ʻaho ni, Liahona pea mo e timi ʻa e Tupou High School, naʻe 92 ai ʻa Liahona ia ki he 3. Ko e tau kāsete eni, kuo 38 ʻa Tonga High ki he 8 ʻa Lavengamālie. ʻUnu mai ongo timi ʻo fakaʻapaʻapa, ka na foki atu ki honau ngaahi nofoʻanga. Fiefia lahi ke fakamālōʻia ʻa e Sikaiola Motor Parts. Ko e taha ia e kaungāʻapi e malaʻe sipoti Hala Ano, ʻi he Hala Sunia ʻAkaveka ʻi Kolomotuʻa. ʻI ai e ngaahi koloa kehekehe, pea mo e ngaahi spare parts ki hoʻo meʻalele. Pehē foki ʻoku ʻi ai e kau ʻenisinia lelei te nau lava tokoni atu ʻi he ngaahi palopalema ʻa hoʻo meʻalele. Ko e supermarket, Sikaiola Supermarket ʻi Kolofoʻou. ʻIo, ʻoku ʻi ai e ngaahi koloa kehekehe. ʻO aʻu pē ki he koloa meʻatokoni, koloa kiki, ki he ngaahi koloa vala, pea pehē foki ki he ngaahi naunau ki he ngāueʻaki he fale ʻapi nofoʻanga. Pea pehē ki he toʻu ako tau 1982, 1983, mo e 1984. Mahino ʻoku nofo loto heni ʻa e Laione ʻo e 83. Fakamālō lahi kia Leimoni Fifita. Pea mo e Sikaiola heʻenau poupou ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, pehē foki ngaahi vaʻinga mei he ngaahi kolisi, ʻi he feinga vaʻinga ʻo e uike ni hono fā. Timi ena ʻa ʻAtele kuo nau taki mai. Vakai atu ki he timi, ʻoku kau mamafi tō ʻi Manamoʻui. Ko e timi eni ʻa e Kolisi ʻa e Foʻou. Nau kau fakataha mai ʻi he fakaʻapaʻapa ʻo e ʻaho ni. Nau laka mai ki he tēniti kimuʻa ki he kōmiti ʻa e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako. Pea ʻikai ngata ai, nau ʻunu atu ai pē kinautolu ia ki loto. Lava ʻenau fakaʻapaʻapa ki he kōmiti ʻakapulu. Vakai atu ko ʻAtele ena, nau lolotonga fakaʻapaʻapa ki heʻenau lolotonga fakaʻapaʻapa timi ʻa ʻAtele ki he kolisi lolotonga. Taha foki ia hono poupouʻi e vaʻinga, ʻikai ke fiemaʻu ke kātoa mai ʻa e ngaahi ako. Fiemaʻu pē ʻa e kiʻi kulupu, ke nau toki ō mai ʻo fakakaekae. Ko ia ko e ngaahi fetāʻaki mo e ngaahi kē fakavahaʻa ʻi he ngaahi akoʻanga. Pea ʻoku kau ai ʻa e fakakaukau ko eni, ko e kiʻi konga pē ke nau kau mai. Kau fakaʻosi ʻa Saia Manuʻa, timi Senior Boys Tonga. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ia e timi ʻa e Kolisi Tonga mei he Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Pehē foki ki he Kolisi ʻApifoʻou. Timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Fakamolemole. ʻA e Kolisi ʻApifoʻou, ko e matatolu fika ʻuluaki ko Sione Siale. Huka ko Edmond Maile, matatolu fika tolu ko Tonga Tavake. Ongo hua, Sione Tali mo Malakai ʻUlupano. Fika ongo breakaway, Tuʻuta Tauheluhelu mo Saia Manuʻa ko e kapiteni ia, fika fitu. Ko ʻenau fika valu he ʻaho ni ko Leveni Tapui, pehē foki ʻenau hafe Taniela Lehapoto. Sali Kolomalu ʻi he fesi, Taufa Kavafolau he kapakau fika 11. Kae kehe, kamata vaʻinga, ʻaka mai ʻa e timi ʻa ʻAtele. Hapoʻi lelei pē ia he hafe ko ia ʻa Foʻui kae taliʻi lelei he kapakau ʻa ʻAtele, tuku ki lalo. Fakamaʻu ʻa e ʻuluaki, tuku mai ki heʻenau taha ʻenau kau matatolu, hangatonuʻi mai, kae taliʻi lelei ia, tuku ki lalo. Fakamaʻu heʻenau pulou ʻuluaki mai, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ka ne ʻakahi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Kolisi Tonga ʻo tokoto atu pē ki loto. Mita ʻe 4 ki loto mei he laine mita 10, konga kelekele ʻa Foʻou. Fakamaʻu lelei ai ʻa e ʻuluaki. Tuku mai ki heʻenau matatolu fika tolu. Hangatonuʻi mai, tukiʻi mai taha. Tuku mui, ʻuluaki mai ʻenau pulu, tuku atu heʻenau fesi ki heʻenau matatolu. Taha ʻenau kau matatolu fepaki e ongo fuʻu loli lolo ko eni. Kae tautea he fakamaau ʻa ʻAtele. Tautea he fakamaau ʻa ʻAtele ko e puke ʻa e pulu ʻi lalo. Mālie ʻaupito ʻa e fetuʻutaki, mālie ʻa e vaʻinga. ʻA ia ʻoku fili ai ʻa ʻApifoʻou ia ke nau ʻaka ki tuʻa ki he laine. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni ʻo ʻikai ʻauti. Tuku mai ia ʻo hapoʻi mai he kapakau. Takiʻi mai, fakamaʻu ki loto. Takiʻi mai ki loto ki heʻenau laine halfway. Tukiʻi mai heʻenau matatolu fika tolu. ʻUluaki pulu, laku mai ki mui. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Kae vave ʻaupito ʻa e tēkolo ia pea toʻo ai pē ʻe ia e pulu. Kae tautea e fakamaau timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e vaʻinga offside. Vaʻinga ia ʻi muʻa. ʻUnu mai ia e fesi. ʻUnu mai e fesi ko ia ʻa ʻAtele. ʻOtoʻota fakamolemole. ʻE ko ʻOtoʻota ʻOneʻone ko e fesi ia ko ē ʻa ʻApifoʻou. Ka ko e hafe eni ia ʻa ʻAtele, Taniela Lehapoto. Ne hanga ʻo seniale e timi, tuʻu tepi ia. Tepiʻi pē ʻe ia ʻi he laine mita 10, tuku mai ki heʻenau huka, hangatonuʻi atu kae taliʻi ia ki lalo. Tuku hifo, fakalaka mai he laine mita 10 ko e kelekele ʻa ʻApifoʻou. Paasi mai ki heʻenau breakaway fika fitu, taliʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. Lau mai pulu ki heʻenau hafe, tuku mai ki heʻenau fesi. Takiʻi atu ki tuʻa he tafaʻaki fakahifo, laku atu ki heʻenau sikeni, ʻosi tali lelei mai ʻenau sikeni, tomo atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kiʻi ʻakahi fakatō atu, fakatotoloʻi atu kae ʻalu e pulu ia ki tuʻa. Homo pē mei he nima ko ia ʻenau kapakau, pea fakamaau naʻe kiʻi paasi ia ki muʻa. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 22 konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Kongokonga kelekele ʻa ʻApifoʻou, ka ko e pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu eni ʻa ʻApifoʻou, ko ʻOkusitino ʻOtuafi. Hafe ia ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. ʻOkusitino, lie pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai pē ia heʻenau huka. Steven Kava, tuku mai ki tuʻa. Taliʻi lelei ia he fesi, tuku hifo ki lalo. ʻUluaki mai pulu. Homo e pulu mei he nima ko ia ʻo ʻenau hafe. Homo e pulu mei he nima ko ia ʻo ʻOkusitino ʻOtuafi. Mahino pē fuʻu fakavavevave ʻaupito, fuʻu vave ʻaupito ʻa e tifeni ʻa e Kolisi Tonga. Mahino ʻaupito pē ʻa hono puleʻi lelei pea mo fakaʻuliʻi mai ʻe he hafe kae ʻikai ke ne toʻo lelei e pulu. Homo mai ʻa e pulu ki muʻa mei hono nima. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita 2 ki loto, mei he mita 2 ki tuʻa, mei he laine mita 22 ko e kelekele ʻa ʻApifoʻou, pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Taniela Lehapoto. Taniela Lehapoto, lolotonga seti loloto mai e tautuaʻa ia ʻa ʻAtele. Lī lelei mai pē ia ʻe he hafe, Taniela Lehapoto. Hukaʻi lelei mai, tuku mai ki muʻa ki heʻenau fesi. Falakaʻi mai ki heʻenau senitā. Ki saiti ki loto kae taliʻi ia, tuku ki lalo. Faʻu ʻa e ruck. Kei ʻasi mai pē pulu he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo ʻenau hafe, tuku mai ki heʻenau fesi. Laku mai ki heʻenau kau tautuaʻa, nau ki he konga ʻenau kau fōueti. ʻOsi tuʻu fakafōueti, fakatautuaʻa, seti fakatautuaʻa kinautolu ki tuʻa, tafaʻaki fakahifo, laku atu e pulu ki tuʻa ki heʻenau kapakau, fika 11, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, kae ʻikai ke maʻu lelei he pulu. ʻA ia kuo ʻosi tuʻu mālōlō mai pē taha ia e kau matatolu ko ia ʻa ʻAtele. ʻO homo e pulu mei hono nima ki muʻa. Homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Sikalamu. Pulu eni ʻa ʻApifoʻou. Line out fakahahake. Mita ʻe 5 ki tuʻa. Tautea he fakamaau ʻa e timi ʻa ʻApifoʻou, tepaveʻi pē ia he fika 7 ko ia ʻa ʻAtele. Nau ʻunu atu. Fakafōueti, toʻo. Hokaʻi atu. Kae tekoloʻi lelei pē ʻo puke hifo he timi ʻa ʻApifoʻou, tuku ki lalo. Fakafōueti atu e timi ʻa ʻAtele. ʻOhofi atu heʻenau matatolu. Toe ʻa e mita ʻe 1 kae homo e pulu mei he nima. Homo e pulu mei he nima ko ia ʻenau kau fōueti taka. Tuʻutuʻuni ai ʻe he fakamaau ia. Hā nai meʻa ʻoku hoko heni. Tuli ʻa e taha e kau fōueti taka pea tautea tataʻo. Tautea ko eni ʻi he loto kolo. Tuku hifo ai ʻa e fika 7 ia ʻa ʻApifoʻou. Ki tuʻa, vaʻinga toko 14. Toko 14 ʻApifoʻou he lolotonga ni. Tolopu mai. ʻOtoʻota. Fesi ʻa ʻApifoʻou. Kae hapoʻi mai sekeni ʻa ʻAtele. Hangatonuʻi mai ki loto. Tuku hifo ki lalo. Faʻu ʻa e fuʻu fōueti fefeka ko eni ʻa e Kolisi Tonga. Toʻo heʻenau hafe ʻo tuku mai ki tuʻa. ʻOsi tali mai ʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga atu ki tuʻa, tafaʻaki fakahifo, toʻo e pulu mafua hake. Toki toʻo ia ʻe he leʻo kolo ʻa ʻApifoʻou. ʻAkahi kae saasi tauni ia ʻe he taha e kau kapakau ka ne toʻo atu pē he hafe, tekoloʻi atu, nau kei puke tuʻu ai ʻi he mita ʻe 22 ʻa Kolisi ʻApifoʻou. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Kae tautea e fakamaau. Timi ʻa ʻAtele, ʻoku ʻikai ke nau tukuange ʻa e vaʻinga mo fakafaingamālieʻi. Tautea ko eni he mita ʻe 2 ki loto, ki tuʻa pē mei he laine mita 22, konga kelekele ʻApifoʻou. ʻOtoʻota. ʻAkahi e pulu. Ngata māʻolunga ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni ʻi he mita ʻe 8 ki loto mei he konga kelekele ko ia. Vaʻinga mālie e malaʻe ka ko e konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Fili ʻa Foʻui ke nau laine ʻauti nounou. Toko nima. Tolongi mai, toʻo lelei foʻi fika 5 ko ia ʻa Foʻui ka ke homo e pulu mei hono nima. Mafua hake ʻo toʻo ia he hua ʻa Kolisi Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, ka pehē fakamaau ke nau sikalamu. Knock on. Knock on ia timi ʻa ʻApifoʻou. Fakamālō lahi foki he Sikaiola Supermarket, pea pehē foki ki he Sikaiola Motors ʻi Halano, ka ko e kaungāʻapi foki ia ki fakatokelau e malaʻe Halano. Sponsor ʻo ʻetau vaʻinga mo e tau lahi e ʻaho ni. ʻIa Raymond Fifita. Kae kehe ʻasi mai matatolu ia ʻa Teleki, tami pē ki loto ka ne monoʻi mai ki loto, ki tuʻa ka ne monoʻi mai ki loto kae tēkoloʻi ia ʻe he leʻo kolo. ʻA ia naʻe tonu ke ne tukuange e pulu, ka toe tō pē, toe tuʻu hake mo ia. Tepi vave ia heʻenau hafe ʻo float atu ki tuʻa ki he taha ʻenau kau fōueti. Ofi mai eni ia ki he tautea fakamaau. Offside, ʻa e timi ʻa ʻAtele. Fili ʻa Tōtā ke ne ʻakahi ki tuʻa. Tautea ko eni ʻi he veʻe halfway ia. ʻAkahi atu ia ʻo ʻauti he laine mita 10. Konga kelekele ʻa ʻAtele. ʻIkai he lolotonga ni ʻoku 7 ʻa ʻAtele ki he 0 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Vaʻinga ʻi he lolotonga ni ʻoku nau lolotonga vaʻinga eni he konga kelekele ʻa ʻAtele. Mita ʻe 3 ki loto ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa ʻAtele. Lima e pulu ki loto. Toʻo hifo e hua ʻa ʻApifoʻou. Laku mai ʻenau tautuʻa ʻosi seti atu nautolu ʻosi ʻasi mai ki tuʻa ʻenau leʻo kolo fakatokolahi mai. ʻOva ki tuʻa ʻenau kapakau fika 11. Hekea pē ʻoku teʻeki aʻu atu ia e tēkolo ia ki ai. Fakamaʻu hifo eni ʻi he fakalaka atu he laine mita 10. ʻOhofi atu e hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. ʻA ia naʻe kau ʻenau hua fika 4 ia ʻa ʻApifoʻou he tuʻu ʻosi ʻo tau ʻi loto. Kae kehe, ko e faingamālie ia heni ki he timi ko ia ʻa ʻAtele ki he tautea. Kau tukuange fakamaau e vaʻinga. Counter attack mai ʻa ʻAtele, tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai haʻu ia tō. Mafua ʻi loto teka mai ia ki tuʻa ʻo ʻauti. Mālie ʻaupito e fakakaukau ko ia he fesi ʻa ʻAtele. Ke ne hanga ʻo tuku mai ʻa e vaʻinga ki muʻa. Ka ko Salie Kolomalu. Fesi ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Fuʻu feongoongoi ʻaupito ʻa e hafe pea mo e fesi ʻa e Kolisi Tonga. Kae kehe fili ʻa ʻApifoʻou ke nau laine ʻauti nounou. Ulu mai ʻa e lī e pulu ki loto. Toʻo hifo he timi ʻa ʻApifoʻou. Laku atu ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa Tōtā, ʻaka lelei ʻaupito eni. ʻO tō ia ʻi loto mafua mai ki tuʻa. Pulu vave. Tolongi mai ia heʻenau leʻo kolo. Toʻo lelei ʻenau leʻo kolo, saita ki loto. Kei lele pē leʻo kolo, tui lelei ia tuku ki lalo. Kae ʻasi ai pē mo e pulu he taimi tatau ʻe he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae kehe, tuku mai, tuki mai he fōueti ki loto. Tuki mai fōueti, tuku hifo ki lalo. He timi ʻa ʻAtele. Faingamālie pē ki he timi ʻa ʻApifoʻou ke nau puke maʻu e pulu. Mo nau tauhi ai ʻenau, kae kehe laku tuʻa, tafaʻaki fakahifo. Fakahā ki he malaʻe, ʻasi mai e kapakau ia ʻa ʻApifoʻou. Tui lelei hifo ia he leʻo kolo, tuku hifo ki lalo. Fakalaka atu he laine mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Fakamaʻu ai, ʻuluaki pulu, tuku mai ki heʻenau kau fōueti. Tuki e taha. Kei lele pē ʻenau fika 4, tuku hifo, mita 10 pea aʻu ki he laine tatau, tuku mai ki heʻenau taha ʻenau kau loli lolo. Pea taliʻi lelei he timi ʻa ʻAtele. Faingamālie eni ia ke tautea. Kae kehe, laku mai, ʻotoʻota, fesi, tuku mai ki he sekeni. ʻAtā ʻaupito ʻa e timi ē. Kae kehe, taliʻi lelei tuku hifo ki lalo. ʻOhofi atu he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toe ʻa e mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine kae fakafoki mai he fakamaau ē. Fakafoki mai he fakamaau ia ʻa e vaʻinga. Ko e offside ʻa e taha e kau fōueti ʻa ʻAtele. Tautea ko eni fengatonu mo e loto kolo. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi pē hafe ʻo tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika 6. Ko e kau fika ono, ʻohofi ʻo tuku hifo ki lalo. Toe mita 2 pē ʻo ki laine tataʻo, tuku ange mai ki tuʻa. Ki heʻenau fesi kia ʻOtoʻota, taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo. Toe mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo, tautea. ʻIkai ke fakafaingamālie ʻa e tokotaha mo e foʻi pulu ʻe he timi ʻAtele. Tepi pē ʻa Foʻou ia, laku mai ki heʻenau taha ʻenau kau loli lolo faʻu e molo, nau lueʻi atu, kae puke pē ʻi ʻolunga he timi ko ē ʻAtele. Vilohi hifo ai pē ia ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu hifo ai pē ia ʻo tataʻo. Ka ʻoku lolotonga toko 14 foki ʻa e timi ʻa Foʻou ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi faingamālie ʻa e Kolisi Foʻou, Tiseni Afu. Foki atu mo e fika fitu ki loto. Ko e toki kakato e timi ʻa Foʻou, toko 15. Ka ʻoku nau tataʻo kinautolu ia, aʻu nautolu ki he laine tataʻo. ʻOtoʻota. Fesi ʻa e Kolisi Foʻou, fakahoko ʻa e ʻaka kai ko eni. Ke fakatatauʻi ʻa e leva e kai. Tuʻu e kai 5 ki he 7. 5 Foʻou ki he 7 ʻa ʻAtele. Holomui mai. ʻUnu atu. Manga atu. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga e pulu hangatonu. Hangatonu atu ia ʻo hū. ʻUnu ʻa e kai pē kai ia ʻo 7 ki he 7. Ka foki mai vaʻinga ki he halfway. Pulu ʻa e timi ʻa Kolisi Tonga. ʻAkahi mai, Salie Kolomalu. ʻAkahi māʻolunga mai, ʻalu e pulu ia ki tuʻa. Tō ia ʻi he laine tataʻo, ʻikai muʻa ke nau fai mo toʻo, ē. Toki tuku ange mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo ni, ʻakahi mai ʻo ʻauti. ʻA ia ko e ngaahi pulu pehē ni, kapau naʻe ʻalu ʻo ʻova he laine mate ki mui, ʻe foki ia sikalamu pulu ʻa Foʻou. ʻA ia naʻa nau fakakaukau pehē pē. Pea nau pehē pē tuku ange. Kae vave foki e tifeni atu, pea mo e tō e pulu ʻikai ke ʻalu ki tuʻa. Ki he laine mate ka nau toki lakuʻi mai. ʻIkai ke, laine atu ko eni pulu, laine atu ʻo pulu ʻAtele, laku mai ki heʻenau fesi, tuku ange ki loto ki he taha ʻenau kau breakaway fika fitu kuo ʻosi ʻasi hifo ʻi loto. Tuki ʻe toe pē ʻo taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. Fakalaka atu he laine mita 22, konga kelekele ʻa Foʻou. Tafaʻaki fakahahake, laku mai ki heʻenau fika fā. Taliʻi lelei pē tuku hifo ki lalo. Laki mai pulu ki heʻenau hafe. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, kuo ʻosi ʻasi hifo ʻenau leʻo kolo. Fakatokolahi tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau kae homo e pulu ia ʻo ʻauti. Mole ai faingamālie ia ʻo ʻAtele. Tautea e fakamaau. ʻIo, fakafoki mai vaʻinga ia ke tautea. Mita ʻe 20 ki loto mei he laine ʻauti fakahahake. Pulu eni ʻa ʻAtele. Tautea ko eni. Fili pē ʻe ʻAtele ke nau tepi vave. Tepi pē he hafe ʻo ne hangatonuʻi atu. Taliʻi ʻe tuku ki lalo. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo, ʻalu atu ki heʻenau taha ʻenau kau mata tolu. Hangatonuʻi atu. Kae homo e pulu ia, maʻu ia ʻe he fika fitu ko ia ʻa Foʻou. ʻAkahi ki ʻolunga. Hapo lelei mai he taha e kau kapakau ko ia ʻa ʻAtele. ʻOsi aʻu atu ki ai ʻenau kau fōueti, faʻu e laki. ʻAsi mai pulu ki tuʻa, toʻo heʻenau hafe. Fesi, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau mata tolu kuo ʻosi tuʻu fakafesi mai ia. Tafaʻaki fakahahake kae homo e pulu ia ki muʻa. Homo e pulu ki muʻa. Faingamālie eni ia maʻa Foʻou ki heʻenau sikalamu. Toʻo ia heʻenau hafe, takai hifo, tafaʻaki palangi saiti, ki he tafaʻaki fakahahake. ʻO ne ʻakahi mai ki muʻa, nau taufetuli mai ke ʻova mai he laine mita 10. Toʻo pē ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele ʻo ne hangatonuʻi mai, tuku mai ki tuʻa. Kuo ʻosi seti atu ʻenau tautoʻa. Tuku mai ki heʻenau fika valu, ʻasi mai ʻenau sekeni ki muʻa. Taliʻi lelei ia ʻe he tifeni ʻa Foʻou. Vave ʻaupito. Toʻo pē heʻenau hafe, ne ʻakahi māʻolunga mai. ʻOsi tali atu mei ai ʻa e, ʻosi tali mai ʻenau leʻo kolo. Ki takai mai ki tuʻa, kei lele mai pē ki tuʻa heʻenau, haʻu mai ki he laine mita 10. Konga kelekele pē ʻa Foʻou. Faʻu ai ʻa e laki. ʻIkai ke nau ō mai he matapā hū ki he ruck pea mo e maul. Ka nau kolosi he hangatonu mai pē kinautolu he tafaʻaki. Pehē he fakamaau ko e hū ki he loto ʻā, hū he matapā. Fili ʻa ʻAtele ke nau ʻaka ki he kolo. Fili ʻa ʻAtele ke nau ʻakahi ki he kolo. Ka ko e fesi, Salie Kolomalu, taha ia e kau tokoni kapiteni ʻo e ʻaho ni. Holomui mai Salie Kolomalu, ʻalu atu, ʻakahi. ʻAlu māʻolunga e pulu ʻo hala. ʻAlu māʻolunga pē ia ʻo aʻu ki he kolo, fakalaka atu ka naʻe hala ia. ʻAlu mamaʻo ia pē mei he fuʻu pou faka-Hihifo. ʻUnu mai ai ʻa ʻOtoʻota ia ke tolopu pē mei he laine mita 22 ʻa ʻApifoʻou. Tolopu māʻolunga mai. Hangatonu mai ia, ʻova mai he hapoʻi lelei atu ia ʻe he leʻo-kolo ʻa ʻAtele. Leleʻi mai, fakamaʻu mai ki he mita ʻe 10, taliʻi atu ki lalo. ʻUluaki mai pulu ki tuʻa, toʻo mai nau hafe ʻo lia ki tuʻa, ka hali lelei, kae toʻo lelei pē ia ʻe he fika 7 ko ia ʻa ʻAtele. Aʻu atu ki ai e kau fōueti, ruck ai e pulu. Fakalaka mai he laine mita 10, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau mata tolu, fika 3, hangatonuʻi mai. Fepaki e kau mata tolu ai. Kae ʻasi mai pulu ki tuʻa, tuku mai ki heʻenau sekeni, ka ke maʻu lelei, toʻo lelei ha taha. Hangatonuʻi mai pē heʻenau leʻo-kolo. Fakamaʻu ai e ruck. Lako atu e tafaʻaki fakahahake. Ko e mata tolu fika ʻuluaki ena, taliʻi lelei pē he huka ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki tuʻa. ʻAsi hifo ʻenau kapakau mo e pulu ʻi he laine ʻauti fakahahake. Kae taliʻi lelei pē hono hoa, tuku hifo ai. Fakamaʻu ko eni ʻi he laine mita 10, konga kelekele ʻApifoʻou. ʻAsi hifo ʻenau kiʻi hafe. ʻAsi atu ʻenau kiʻi hafe naʻe tomo e pulu. Taliʻi lelei pē ʻe ʻApifoʻou, tuku hifo kae fakamaʻu pē e ruck ai. Tuku mai ki he vaʻe ʻo ʻenau kau fōueti, lako mai ki tuʻa. Tuku mai naʻe toʻo lelei ia heʻenau fika 7 ka ne offload mai lolotonga ʻene lele. Offload mai lolotonga ʻene lele, ʻikai ke hali lelei. Kae toʻo e pulu ia mafua ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni mita ʻe 1 ki loto mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Toʻo lelei pē timi ʻApifoʻou. Lako atu ki loto. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau hū ua. ʻAsi mai ia he tuʻu fakasenitā ia. Faʻu ai ʻenau kiʻi maul. Tekeʻi mai ʻo fakalaka mai he mita ʻe halfway. Vaʻinga mālie ʻa e malaʻe, toʻo mai fika 7 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kei faʻu ai e ruck. Faingamālie maʻa ʻApifoʻou. ʻAsi mai pulu ʻi tuʻa ki heʻenau fika 8. Taliʻi pē ia tuku ai ki lalo. ʻE he Kolisi Tonga, lako mai ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau huka, ka ke ne maʻu lelei, pehē fakamaau naʻe tō pē ia ki mui. Toʻo pē heʻenau leʻo-kolo, tuku lelei atu ki loto. Kae ʻIo, hū pē mei he tafaʻaki. Hū pē mei he tafaʻaki. Ke fiemālie ki ai ʻa e fakamaau. Tautea ia e timi ʻa ʻAtele. Fili ʻApifoʻou ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAlu māʻolunga e pulu ʻo ʻauti. ʻAuti mai ʻi he vaʻinga mālie mita 22 pea mo e mita 10, konga kelekele ʻa ʻAtele. Fakamālō lahi foki ʻa Raymond Fifita pea mo e Sikaiola Supermarket ʻi he sponsor e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Pehē foki ki he ngaahi koloa kehekehe, koloa meʻakai, koloa kiki, ʻo aʻu ki he ngaahi koloa vala, pea pehē foki ki he ngaahi koloa kehekehe pē ʻo e supermarket Sikaiola. ʻIo, ko e pisinisi ena ʻa Tonga, maʻa Tonga. Pea ʻikai ngata ai, ko hono totongi ʻoku fuʻu maʻamaʻa ʻaupito. Pea pehē foki he Sikaiola Motor Parts, ʻa eni ia ʻi he tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe ʻakapulu Halano. ʻI ai e ngaahi kongokonga ʻo e meʻalele, pea pehē foki e ngaahi fatongia fakaʻenisinia ki hano palopalema hoʻo salioti mīsini, lava lelei ia he Sikaiola Motor Parts. Pehē foki e toʻu ako tau 1982, 1983 mo 1984. ʻI he Kolisi Tonga, nau poupou mai ki he tau lahi mo e tau mālie ʻo e ʻaho ni. Kae kehe laine ʻauti ko eni mōlo eni ʻa ʻAtele. Maʻu lelei foki ʻa ʻAtele, nau puleʻi lelei pē kinautolu e pulu, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. ʻAkahi paasi atu ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahahake kuo ʻosi tali lelei mai ai kapakau ia ʻa ʻApifoʻou. Ki saiti ia ki tuʻa, kae pukeʻi lelei foki, ʻikai. Toe lele ia ki mui ki heʻenau. ʻO tēkoloʻi lelei atu ia he hua ko ia ʻa ʻAtele, ʻa e kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tui foki ki lalo. ʻAsi mai mo ʻenau breakaway. Ki he laine mita 10 pē ʻa ʻApifoʻou. Laku atu ki tuʻa tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe. Ka taliʻi lelei pē ʻo tuku ki lalo. Laki mai pulu ki tuʻa. Ko e konga eni ia ʻo e foueti ko ia ʻa ʻApifoʻou. Nau ʻosi tuʻu fakatautoʻa atu nautolu. Seti atu nautolu. Aʻu mai pulu ia ki loto ki he vaʻinga mālie. Kuo ʻosi hafe mai taha ʻenau kau matatolu, ka ko ha lī lelei. ʻAsi mai ʻenau hua fika 4. Tekeʻi mai pē ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Pick and go. Pick and go ʻenau kau pē fakamaau. ʻIo, faingamālie pē maʻa ʻApifoʻou. Tuku atu. ʻAlu atu ki tuʻa ki heʻenau fesi ke ʻotoʻota. Laku atu ki heʻenau breakaway fika 7. Fakamaʻu ia tuku hifo pē ki lalo. Ko e vaʻinga eni ʻi he laine mita 10 pē ia. Pea mo e halfway ko ia. Kae kehe, teka atu e pulu ki mui ka nau taufetuli mai ki ai, kuo ʻosi ʻasi mai ki ai ʻa e leʻo kolo ia ʻa ʻApifoʻou. Kae homo e pulu ki muʻa. Mālie ʻaupito e fetukuaki e vaʻinga ni ʻi he counter attack ʻa e timi ʻa ʻAtele. Pea ʻi he taimi tatau fakanofo mai. Lele ki mui. Sikalamu ko eni he mita 2 ki loto pea mei he mita 22 ʻa ʻApifoʻou. Hukaʻi mai, tuku mai lelei pē pulu ki mui ki he vaʻe ʻenau fika 8, toʻo mai he hafe ʻa ʻAtele. ʻOsi ʻasi atu ʻenau kapakau kae sili mai pulu kuo hapoʻi lelei atu ia ʻe he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Faingamālie pē maʻa ʻApifoʻou, nau puleʻi lelei pē nautolu e pulu. Laku atu ki loto ki heʻenau kau tautoʻa. ʻOsi tuʻu atu ʻenau kau hua. ʻAkahi mai ʻo haʻu e pulu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. Fili ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti kakato. Mita 2 ki tuʻa pea mei he halfway. Mita 2 ki tuʻa mei he laine halfway. Pulu ʻa ʻEtimoni Maile. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia he taha ʻenau kau hua. Tuku hifo ki lalo, laku atu ki heʻenau fesi. Pineʻi mai heʻenau sekeni ki loto. ʻO kei tuku mai pē. Offload atu ia kae homo e pulu ia kei vaʻinga pē, maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Offload ko ia ʻo ʻalu ia ki muʻa. Pea toe knock on mo ʻApifoʻou ia. Pea fakamaau ke tukuange faingamālie maʻa e ʻuluaki maumau lao. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAukusitino ʻOtuafi. Hafe ia ʻa ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Faʻu sikalamu. Lī e pulu ki loto. Kae kehe hukaʻi lelei mai kae ʻasi mai pulu ia he tafaʻaki ʻa ʻAtele. Toʻo mai ia he fika 6. Breakaway ʻa ʻAtele ʻo takai mai mo ia ki loto. Maʻu he hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. ʻOsi ʻasi hake ʻenau hua fika 4, fakamaʻu e ʻuluaki. ʻOva atu he laine mita 10, kole kelekele ʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Fakatonuʻi mai heʻenau sekeni ki loto. Fakamaʻu ai e pulu ai. Tuku mai pulu ki tuʻa. Kei puleʻi pē ʻa ʻAtele pulu. Unu mai ʻenau hafe ʻo ʻasi mai mo e pulu. Kae tautea e fakamaau ia. Timi ʻa ʻApifoʻou. Ko ʻenau kiʻi tōmuʻa ʻenau vaʻinga. Kiʻi tōmuʻa ʻenau vaʻinga ʻenau tolo pulu. Unu mai fefesi ia ʻakahi pulu. ʻAlu atu māʻolunga pulu ia ʻo ʻova ia he laine tataʻo. ʻOva he laine tataʻo. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Ko e kai he lolotonga māhanga, tauʻaki fitu. Tauʻaki fitu ʻa e vaʻinga ko ia e ʻaho ni. Kehe. Lī pulu ki loto sikalamu ko eni. Tuku mai he hafe kia ʻOtoʻota. ʻAkahi māʻolunga atu ʻOtoʻota, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ʻo ʻauti. Fakafoki mai fakamaau ʻi loto naʻe ʻi tuʻa ʻi he laine mita 22 ʻa ʻOtoʻota ia. Pulu ʻa ʻAtele. Lī mai ki loto, heuʻi mai he hua ʻa Foʻou, pulu haʻu ki honau tafaʻaki, ʻasi mai mo ʻenau breakaway, fakamaʻu, tuku ki lalo. Laki mai pulu ki tuʻa, toʻo heʻenau hafe ʻo lakuʻi mai kia ʻOtoʻota. Kakalo mai pē ʻOtoʻota, tukuange mai pulu ki tuʻa heʻenau senitā. Lele mai ʻenau senitā ki tuʻa, kae homo, ʻio, taʻe koloʻi ia ʻe ʻAtele kae tautea eni he fakamaau. ʻIo, tautea he fakamaau ko e vaʻinga e pulu ʻi lalo. Puke ʻe ia e pulu ʻi lalo. ʻUnu mai ai ʻa Kolomalu ia. ʻAkahi ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni ʻi he laine mita 22, konga kelekele ʻa Foʻou. Laine ʻauti kakato. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu femahinoʻaki lelei. Timi ko ia ʻa ʻAtele, he ngaahi taimi laine ʻauti. ʻI he tautefito ki he hafe, mo kinautolu ko ē ʻoku nau feʻauʻauhi ki he foʻi pulu. Tolongi mai ʻEtimoni ki loto pulu. ʻIo, tāpuni he timi ʻa Foʻou, tautea free kick, tautea free kick he fakamaau. Hafe ʻa e Kolisi Tonga. Tepi e pulu. Lī ki loto. Tuku atu ki heʻenau kau hua. Hangatonu atu. Tekolo tuku ki lalo. Maluʻi ʻenau pulu. Seti mai e toenga e foueti. Laku mai ki heʻenau huka. Hangatonu atu ʻenau huka. Tekolo tuku ki lalo. Fesi hono tolu. Tuku atu ki heʻenau fesi. ʻAlu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kuo ʻosi tali mālie mai ia he tautoʻa ko ia ʻa Foʻou. Seti atu e foueti ia mei he tafaʻaki fakahifo. Tuki mai ki loto. Fakamaʻu ai, ʻuluaki mai pulu tuku mai ki tuʻa. Tuku mai ki heʻenau hua fika 4, hangatonu atu. Tuki, ʻa ko e fesi eni hono ono eni. ʻOku tautea he fakamaau. ʻA e timi ʻa ʻAtele ko hono puke pulu. Puke pulu ʻi he kelekele. Fili ai ʻa Foʻou ia ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻOtoʻota. ʻAkahi mai pulu ʻo ʻauti mai ki he laine mita ʻe 10. Konga kelekele pē ʻa Foʻou. Konga kelekele pē ʻa Foʻou. Fili ʻa Foʻou ia ke nau laine ʻauti nounou. Tolongi atu pulu ki loto. Toʻo lelei pē heʻenau breakaway fika 7. Toʻo mai ʻenau hafe tuku ki tuʻa. Laku atu. Tuku mai ki heʻenau sekeni. Laku atu ki heʻenau senitā. ʻAsi mai ai ʻenau hua. Nau breakaway fika 6. Breakaway fika 6, mo e pulu fakamaʻu mai ki heʻenau laine mita 10, laku atu ʻenau hafe, seti pē vaʻinga ki tuʻa kae ʻasi hifo ʻa e mafua lelei pē pulu ia, ʻo toʻo lelei pē ia he fika 22 ko ia ʻa Kolisi Tonga. Hā nai e lau ʻa e fakamaau ki heni. ʻIo, foaki ai pē tataʻo ia. ʻEpalahame Seau. Sekeni talifaki eni ʻa e Kolisi Tonga. Mahino pē ʻa ʻene veʻe vave pea mo ʻene taimi tonu atu ki he foʻi pulu. Sokaʻi atu ko ia mo ʻene tuliʻi atu. Mo ʻene aʻu lelei atu pē ki ai mo e mafua hake ʻa e foʻi pulu ʻo hū. ʻOatu ai pē ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Seli Kolomalu. Seli Kolomalu, ʻakahi māʻolunga, ʻalu atu ia ʻo hala. ʻIo, ʻo hū. ʻAkahi māʻolunga ia, ʻalu atu ia ʻo hū. Kuo taki ai ʻa Kolisi Tonga. 14 ki he 7. 14 e Kolisi Tonga, 7 ʻa Kolisi Foʻou. Mālie fānau. Foki mai vaʻinga ki he vaʻinga mālie ʻa Malaʻe, kamata, tolopu mai ʻa Toʻatama Foʻou, ʻakahi māʻolunga mai ia ʻo tali lelei mai ai pē ʻa Sekeni ʻa Foʻou. ʻEpalahame. ʻEpalahame Seau, toʻo e pulu. Lī atu ki mui ki heʻenau fesi. Seli Kolomalu, ʻakahi māʻolunga mai ki mui, tali lelei atu ai ʻa e leʻo kolo ia ʻa Foʻou, lī mai ki heʻenau hafe, kae taliʻi atu ki lalo. Feinga ʻAtele ke nau toʻo e pulu. Laki mai eni, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Haʻu mai ki he, fakalaka mai he vaʻinga mālie ʻa Malaʻe, lako atu ki tuʻa heʻenau fesi ki heʻenau sekeni, ʻasi heʻenau senitā ʻi loto, kae taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Feinga ʻAtele heni ke nau toʻo e pulu, ka ʻikai ke lava, pē fakamau tukuange pē feinga mālie maʻa Foʻou. ʻIo. Tukituki mai pē ʻa Foʻou ʻenau kau fōueti. Lako atu ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa, homo e pulu mei he nima ʻo ʻenau fika 14. Toʻo lelei ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo lelei pē he kapakau ʻa ʻAtele, fakamaʻu ai. Lako mai ki heʻenau hafe, tuku mai ki he taha ʻenau kau fōueti kae homo e pulu mei hona nima. Feinga mālie ʻa Foʻou ke nau counter attack mei he vaʻinga mālie ʻa Malaʻe. Kae puke lelei ia ʻe ʻAtele. Kae kehe, tukuange atu ki heʻenau matatolu fika 3, taliʻi atu ki lalo. Toe tukiʻi mai pē ʻa Foʻou kae tukuange ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa. Lako atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, hangatonuʻi mai ʻo aʻu mai ki he laine mita 10, tuki fua ki lalo. Faʻu e laki, tuku mai heʻenau hafe. Kuo ʻosi seti fakatautoʻa atu ʻa e fōueti ʻa Foʻou. Pe ko e lēsoni, pe ko ha tuʻu mālōlō pē ia. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau, ʻosi tali atu ʻenau fika 6 ki tuʻa ʻi he veʻe laine ʻauti ʻo tēkoloʻi ai pē ki tuʻa ʻo laine ʻauti. Mālōlō mai vaʻinga ʻi he ʻosi e konga ʻuluaki, taki ʻa ʻAtele, 14 ki he 7. Fakamālō ia foki e kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Kau sponsor ʻo e ʻaho ni ko e Sikaiola Motors. Sikaiola Motors, Raymond Fifita. Pea mo e toʻu ako tau 1982, 1983 mo e 1984. Mei he Kolisi Tonga mei ʻAtele. Nau kau ʻi he poupou ki he ʻaho. ʻOku ʻi ai foki pea mo e fakamālō ia ʻo e Sikaiola Supermarket ʻi Kolofoʻou, Hala Taufa, Hau eni. Pea mo e ngaahi koloa kiki kehekehe. Ngaahi kiki kehekehe, ki he ngaahi fāmili, ʻio, ko e ngaahi meʻatokoni ʻo e fonua. Pea pehē foki ki he ngaahi kau fefine tauhi ʻapi. Pehē foki ki he ngaahi koloa kehekehe pē ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga, ngaahi ʻōfisi, pea mo e ngaahi ʻapi ngāue. ʻIo, ʻe maʻu kātoa ia pea mei he Siʻi Kaiola Motors, pea mo e Siʻi Kaiola Supermarket. Fakamālō ia Semisika. Pea mo e Five Star Finance Group of Companies mei Haveluloto, ʻi he kei poupou. Kei poupou ke fakamafola ngaahi vaʻinga talu pea mei he keimi ʻuluaki ʻo aʻu mai eni ki he uike 64. ʻIkai ngata ai, ko e fakamālō ki he Vaʻa Sipoti Potungāue, ngaahi ngāue fakalotofonua, Potungāue MIA, fakamālō ki he Poate Taulanga, poupou ki he fakalakalaka mo e talēniti sipoti ʻetau fānau ʻa e Tonga Rugby Union mo e Tonga Netball. Fakamālō kia Viliami Sinali Lātū mo e kau Laione Kautekula mei Siapani, pea mo e poupou ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Pehē foki e fakamālō ia ʻetau takai hono fā eni ʻo e feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ki he taʻu 2024. Fakamālō lahi kia Semisika, ʻo kautaha Five Stars Group of Companies and Finances. ʻA ia ko e sponsor fakalūkufua ʻo e feʻauhi sipoti kotoa ʻi Tonga ni. Fakamālō ki he Vaʻa Sipoti, ʻa e Potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, mo e Potungāue MIA. Fakamālō lahi ki he Poate Taulanga, ʻa ia ʻoku poupou ke fakalakalaka e sipoti talēniti ʻetau fānau ʻi he Tonga Rugby Union. ʻE pehē foki ki he Tonga Netball. Ko e vaevaenga mālie eni ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni, kuo fepaki ai e Kolisi Tonga pea mei ʻAtele. Pehē foki e Kolisi ʻApifoʻou, tau mālie foki eni. Fetuʻutuʻuni lelei ʻa e ongo timi. Tatau pē heʻenau kau fōueti, pea mo ʻenau kau tautuʻa. Ko e taha foki eni e ongo timi kau he tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi vaʻinga e ngaahi kolisi. ʻAho lelei moʻoni eni, malaʻe sipoti Halano. Malumalu lelei pea angiangi hono ʻea pea mei he tokelau. Mei he tokelau, ʻomi ai ʻa e ʻea mokomoko ki he kau mamata sipoti. Fakamālō atu foki ki he ngaahi mātuʻa, kau mātuʻa tauhi fānau, nau poupou mai, nau aʻu mai ki he malaʻe sipoti Halano. Pea kiate kinautolu kotoa pē manako mamata sipoti, tau kau fakataha he ʻaho. Ko e tuʻu eni hono ua, konga eni hono ua, ko e konga fakaʻosi ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Kau fakataha atu he tau letiō 87.5 FM, pehē foki tau live stream, he tau peesi Facebook. ʻA hono fakamālōʻia ʻa e tau kau sponsor ʻi he ʻaho ni. Kau sponsor ʻo e ʻaho ni, nau kau fakataha mai kau ʻinasi he ʻaho pea mo hono fakakoloa. ʻOatu eni e fakamālō lahi, ngaahi kupu ngāueʻaki kotoa pē, ʻa e ngaahi ako. ʻUnu mai e ongo kolisi. Maluʻi mai ʻe ʻApifoʻou, tafaʻaki fakatokelau, ʻa ia ko e Siʻikaiola Motors, tafaʻaki ki he sopo Taufaʻāhau. ʻAtele ʻoku nau vaʻinga mai kinautolu pē mei he tafaʻaki ko eni ki he gym. Fakamālō ki he Potungāue Polisi. Mālō mo kei poupou mai. ʻE tolopu mai ʻa e timi ʻa ʻApifoʻou. Kiʻi kau mai ʻa ʻApifoʻou pea mo e havili. Kae kehe. Tuʻu hono ua, ʻakahi mai ʻOtoʻota, ʻakahi māʻolunga mai ki mui, hapoʻi lelei mai he timi ʻa ʻAtele. Kiʻi tami loi pē ki loto ka ne hangatonuʻi mai ki he fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou, fakamaʻu e laki, tuku mai heʻenau hafe, ʻakahi māʻolunga mai ki loto. ʻAkahi māʻolunga mai ki loto, hapoʻi lelei pē ia he kapakau fika 11 ʻApifoʻou. Tali ia e tuku ki lalo, ofi mai ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa ʻAtele. Laku mai ki heʻenau kau fōueti. Fakamaʻu e laki, tuku mai ʻenau hafe ki tuʻa. Homo mei heʻenau fika valu, tuku mai ki heʻenau, lakuʻi mai he mata tolu ko ia ʻa ʻApifoʻou ki heʻenau kapakau ia ʻa ʻAtele. Fakamaʻu e laki ia. Toʻo lelei pē he hafe, lele mai mei ki loto, saitiʻi atu, falaka atu he mita 10, toe offload hake. Ki he taha ʻenau kau fōueti, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe, laku mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau mata tolu fika ʻuluaki. ʻIa e faingamālie heni ʻa ʻAtele ki heʻenau ʻaka tautea. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau ʻEpalahame Seau. Sekeni. Toʻo ia ʻi he pulu ia ʻe he hoa ʻo ʻEpalahame, sekeni pē ia ko ʻApifoʻou. Kae tautea he fakamaau ia ʻApifoʻou. Tautea he fakamaau ia ʻApifoʻou, tuku mai ia kia Kolomalu. ʻAkahi ia ki tuʻa. ʻUnu atu e vaʻinga ia ki he laine mita ʻe 15, nau ki he laine tatau. Nau ki he laine tatau. Pulu eni ia ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele, tuku hifo ai ʻa ʻAtele, nau faʻu ai ʻa e molo. ʻO nau tuku atu, fakaʻuli atu pē nau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau mata tolu, hangatonuʻi atu ai pē he huka. Offload mai ʻenau huka ki pulu, tuku mai laki, tuku mai pulu ki mui. Toʻo lelei pē heʻenau taha ʻenau kau fōueti, hokaʻi atu tafaʻaki tau ki loto ki he loto kolo. Kei pulu pē ʻa ʻAtele, fakamaʻu ai ʻenau fōueti ʻo ofi atu. Fesi hono fā. Kei tuki pē fōueti, tuku mai ki tuʻa Kolomalu. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kakalo atu pē kae tali lelei atu ki lalo. Tuku mai ki heʻenau hafe ki mui, laku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu. Hangatonuʻi atu. Tali lelei pē ia. Malu ʻaupito e malu kolo ʻa ʻApifoʻou, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Lilolo atu ki tuʻa kuo ʻova ʻenau toko ua, saitiʻi mai ʻenau senitā. ʻO ne taki atu ai pē, ofi atu toe ai mita ʻe 2 pea aʻu ki he laine tatau. Fakamaʻu ai e laki. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika fitu. Toʻo lelei pē ia, tukiʻi atu ki loto. Fakamaʻu ai e pulu, tuku mai. Tuku mai ki heʻenau taha ʻenau kau mata tolu fika ʻuluaki. Hangatonuʻi atu kae tali lelei pē ia ʻe ʻApifoʻou. Seti ai ʻenau fōueti ki tuʻa. Kae tuku atu ki heʻenau sekeni, toʻo lelei hifo ʻenau, fakatokolahi atu ʻenau leʻo kolo. Mahino pē naʻe tali ʻolunga. Faingamālie pē ia maʻa ʻAtele. Faingamālie pē maʻa ʻAtele, tuku ange vaʻinga nau ʻo hokaʻi atu pē. Toe ai mita ʻe 1 mo e konga pea aʻu ki he laine tatau. Tukituki pē fuʻu kau fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Tuki atu ki he blind side. Toʻo, pick and go. ʻAlu atu. ʻAlu atu ai pē ʻo ofi atu ki he laine tatau. ʻIkai ke aʻu. Pehē fakamaau. Tukuange pē, kae ʻohofi atu ko ia ki he laine taʻo ʻo tataʻo. ʻOhofi atu pē ia he timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻO tataʻo. Ka ke feinga ena ʻa Kolomalu ke ne toe tānaki e kai. Tuʻu ko eni lolotonga 14 ki he 7. Unu atu. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga, ʻalu māʻolunga pulu. ʻO hū. ʻAlu māʻolunga pē pulu ia ʻo hū. Fuofua poini ʻa Tonga hono ua. ʻOsi ai e ʻOsi Tonga e lau tataʻo, ʻo ola lelei mo e ʻaka. ʻAlu hake e kai ʻo 21. 21 e Kolisi Tonga, ʻi he 7 ʻa e Kolisi Foʻou. Mālō fānau vainga. Hanga ia tuʻu ʻa e kai he lolotonga ni, 21 ʻAtele ki he 7 ʻa e Kolisi Foʻou. Tolopu mai ʻa Tota. Fesi ʻa Foʻou he ʻaho ni. Hapo lelei mai pē hafe ʻa ʻAtele ʻo ne ʻakahi mai ʻe ia ki mui. Haʻu māʻolunga e pulu. Hapoʻi mai he leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou, hangatonuʻi mai. Tēkolo ia. Taniela Lehapoto. Taniela Lehapoto, lī e pulu ki loto. Tuku mai ki he vaʻe fika 8, Leveni Tapui. Toʻo mai, laku mai kia Kolomalu, fesi. ʻAkahi mai ki mui, siʻi tuʻu lelei pē ʻa e leʻo kolo ia ʻa Foʻou ka ko e ʻaka lelei. Kae toʻo lelei, ʻakahi mai, hapoʻi lelei pē he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Faʻu ʻa e ruck, ʻasi mai ʻenau hafe ki tuʻa. Taniela Lehapoto. Feinga ʻa Foʻou ke nau tēkoloʻi, tuku mai ki loto. Kae faʻu lelei pē mōlo ai ʻa e ruck he tautoʻa, tuku mai ki heʻenau senitā ko siʻi tali lelei mai konga fōueti ʻi loto. Tukiʻi mai ki loto ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa Foʻou, toʻo atu ʻenau senitā. Side step atu ia, tuʻi mai ki mui. Faʻu ʻa e ruck. Laku mai pulu Kolomalu, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau, ki heʻenau sekeni. Fakamaʻu, tuku hifo ki lalo, fakalaka atu eni mita 10 konga kelekele ʻa Foʻou. Toʻo ia he mita 3 fika ʻuluaki, toʻo mai, hafe mai ia. Tuku mai ki mui, tukiʻi hangatonu atu. ʻOsi seti atu maau ʻaupito e konga ia tautoʻa. Pea mo e fōueti ko eni ʻa Foʻou. Laku mai ki heʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika 7. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne hū ia te ia. Tali lelei atu ki lalo. Kae homo e pulu mei he nima ʻo Seli Kolomalu. Homo ia mei he nima Seli Kolomalu ko e fesi ʻa ʻAtele. Toʻo mai ia e fakamaau. Fakahū mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu eni mita 3 ki loto. Laine mita 10. Konga kelekele ʻa Foʻou. Pulu ia ʻa Foʻou. Ke huka ia, lī atu pē ʻe ʻOkusitino e pulu ia. Toe ʻasi mai ki tuʻa ka toʻo ia ʻe he hafe ʻa Taniela. Hafe ko ia ʻa ʻAtele. Ka toe fakafoki pē fakamaau. ʻIkai ke fiemālie ia. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu. ʻIo, ʻOkusitino ʻOtuafi, hafe ia ʻApifoʻou. Tautea, fakamaau, fōueti ko ia. Tepi pē ʻenau hafe. Tepi pē ʻa ʻOkusitino ia ka ne lele leʻi mai. Ofi mai ki he vaʻinga mālie ʻo malaʻe, tuku hifo ki lalo. ʻAsi atu e pulu ki tuʻa, laku atu kia ʻOtoʻota. Tuku atu ki mui ki heʻenau konga ʻenau kau tautoʻa, fakalaka mai he halfway, tautea, fakamaau heni ʻa ʻAtele. ʻIo, foaki pē tautea, tepi pē ʻa ʻOtoʻota ʻe hangatonu mai. Lele mai, fakalaka mai he laine mita 10. Toki tali ia, tuku hifo ki lalo. Laka mai pulu ki tuʻa. ʻAnge pulu ki heʻenau hū ua, hangatonu ia atu. Tukituki atu pē ʻenau kau tautoʻa, tuku mai ki heʻenau hū ua fika 4. Ko e kali lelei. Kae tukuange pē vaʻinga fakamaau. Laka e pulu ʻe ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe. Laku atu ki he konga ʻenau kau tautoʻa. Tuku atu ki heʻenau fesi. ʻOsi tuʻu mai ʻenau fika 7. Kiʻi tami pē ki tuʻa ka ne saiti ʻi hangatonu mai. Tuku hifo ki lalo. Laine mita 22 eni konga kelekele ʻa ʻAtele. Kae toʻo lelei pē fika 8. Hangatonu atu ki he loto kolo. Tali lelei mai he leʻo kolo. ʻIkai ke toe ha taha ʻi mui. Toe toʻo pē fika 7 ʻo ne ʻohofi atu. ʻA e fuʻu pou ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e matakali ʻo e fōueti taka ko eni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e fika 8, mo e fika 7, mo e fika 6 ʻa ʻApifoʻou. 6, 7, 8. Ko e kau tangata teka ia ʻo e malaʻe. Pea ko e meʻa hono ui ʻona e kau fōueti ko eni. Ui ia ko e kau fōueti taka. Ko ʻene kiʻi tō kovi e pulu ha tapa ʻo e malaʻe, ka ʻikai ke toʻo he fika 6, ʻe toʻo he fika 7. Ka ʻikai ko e fika 7, ko e fika 8. Hangē ko ena ʻoku tau vakai ki ai he sēsē ʻi atu ʻa e tukituki e timi ko ia ʻApifoʻou. Toʻo pē he fika 7 ʻo ne fakatokangaʻi atu. ʻOhofi atu ai pē ʻe ia e veʻe kolo tataʻo. ʻAkahi e pulu ʻo hū. Unu hake ai ʻa ʻApifoʻou ia 14. 14 ki he 7. 14 ki he 7. Fakafoki mai vaʻinga ke kamata mei he vaʻinga mālie ʻo e vaʻinga malaʻe. Tolopoata Kolomalu, fesi ʻa ʻAtele. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe he taha e kau tautoʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, ki heʻenau fesi kia ʻOtoʻota. ʻAkahi mālohi mai ki mui, toʻo ia he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. ʻAkahi mālohi atu ia ki muʻa. ʻIo. Pule lelei mai pē ʻa ʻApifoʻou ia pulu. Tuku mai ki heʻenau matatolu talifaki. ʻIkai ke tō e fuʻu siana ki lalo. Tali mai he toko ua. Toki liaki mai ki mui. Aʻu mai ki he vaʻinga mālie malaʻe. Tuku mai ki tuʻa kia ʻOtoʻota. Kiʻi side step ʻOtoʻota ki loto. Tautea e fakamaau ko e offside. ʻA e timi ʻa ʻAtele. Tepi pē ʻa ʻOtoʻota ka ne taki atu e vaʻinga. ʻAlu atu ia ʻo fakamaʻu he laine mita 10. Tukuange mai ki heʻenau fika 18. Lele atu pē ia ʻo mono atu e pulu ki tuʻa ki he timi ko ia ʻa ʻAtele. Fakamaʻu ai, ruck ai e pulu. Tuku mai pulu ki mui, Kolomalu. ʻAkahi ia ki he tafaʻaki fakahahake, kuo ʻosi tali lelei mai e katakau ia ʻa ʻApifoʻou, ka ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e pulu. ʻAlu atu ai pē ia ʻo ʻauti. Pulu vave. ʻIo. Fakafoki mai ko e pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Fakafoki mai ko e pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Toe kamata e vaʻinga, pea mei he tafaʻaki fakahahake, mita ʻe 3 ki loto, mei he laine mita 22, konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻApifoʻou. Fili ʻApifoʻou ke nau line out kakato. Ko e kai, 21 ʻAtele ki he 14 ʻa ʻApifoʻou. ʻIo, tautea free kick ai ʻe he fakamaau e tepi ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, ʻosi tali lelei ʻenau sekeni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Laku mai. Fakatokolahi atu ʻenau leʻo kolo, tuku mai ki tuʻa. Hangatonuʻi atu ai pē he leʻo kolo, taivaʻi atu ʻa e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻAtele ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu mai Kolomalu ki he fakahoko e ʻaka kai ko eni. ʻAka ko eni ko e mita pē 1 mei he laine ʻauti. Laine ʻauti fakahihifo. ʻUnu atu ʻaka. ʻAlu atu māʻolunga pulu ʻo hū. ʻAlu atu māʻolunga pē pulu ia ʻo hū. Ka ko e ʻaka ko eni ko e ʻaka eni mei he laine ʻauti. ʻUnu hake ai e kai ʻa 28 ki he 14. Uike eni hono fā, kei fakamālō ia pea Semisi ka pea mo e kautaha Finance, Five Star Finance, pea mo e Group of Companies ʻi Haveluloto. ʻEne fiemālie, ʻene sponsor talu mei he kamata ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni. ʻA e ngaahi vaʻinga hono kātoa pē. Fakamālō ki he Vaʻa Sipoti Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua mo e Potungāue Nia. Fakamālō atu ki he Poate Taulanga, ʻAlo Maili Seni, pea pehē foki ki he Tonga Rugby Union mo e Tonga Netball. Mo ʻenau poupou ki hono fakalakalaka ʻi he talēniti ʻo ʻetau fānau. Fakamālō foki kia Viliami Sinali Lātū mo e kau Laione Tautahi 983. Fakamālō atu ki he toenga kau kolisi tutuku. Nau ʻi ai ʻenau ngaahi timi ʻakapulu fakaako. Pea pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata maʻu pē ki heʻetau live stream mei ʻOtu Mulina, ʻoku ʻi ai e faingamālie kiate kimoutolu ke mou kau he sponsor. Fakamālō ia foki kia Raymond Fifita, pea mo e Siʻikaiola Supermarket, kau atu ki ai pea mo e Siʻikaiola Motors. Pea pehē foki ki he kau toʻu ako, 1982, 83 mo e 84. Fakatautea eni ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAkahi atu ia laine ʻauti tonu ʻi he laine mita 22. Konga kelekele ʻa ʻAtele. Konga kelekele ʻa e Kolisi Tonga. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Nau fili eni ke nau laine ʻauti kakato. Tolongi mai pulu, kae ke maʻu ia ha taha kae hapo atu pē naʻa pē kau ei pē muimui. Fakamaʻu e ruck ia. Tuku mai ki tuʻa. Tukiʻi mai ia heʻenau fuʻu mata tolu talifaki. Tali lelei pē ia tuku hifo ki lalo. Kae kehe, seti mai ʻApifoʻou ki tuʻa. Lī mai ki heʻenau senitā. Kei lele pē ʻenau senitā. Fute mālohi atu kae tali ia tuku hifo ki lalo. Mita 10. Pea aʻu ki he laine tataʻo ʻa ʻAtele. Tukiʻi mai heʻenau kau mata tolu talifaki. ʻE tali lelei pē ʻa ʻAtele tuku hifo. Ofi atu eni ki he loto kolo. Fakalaka atu he tafaʻaki fakahahake. ʻAsi atu ʻenau pē kau ʻe nautolu. Kae tali lelei ia tuku hifo ki lalo. Kuo ʻosi ʻova e toko tolu ia ki tuʻa. Kae kehe, ruck mai pulu ʻe ʻApifoʻou, hafe, tuku mai ki tuʻa. ʻE taha ʻenau kau foueti ʻo tataʻo. ʻOhofi atu ai pē ia he kau talifaki. Ko kato. ʻO tataʻo. Feinga ʻotoʻota ke ne tānaki e poini. ʻUnu hake ai ʻa Foʻou ia 19. ʻUnu hake Foʻou 19 ki he 28. 19 ki he 28. ʻOtoʻota. Fesia Foʻou. Holomui mai. ʻAlu atu. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai. 28 ʻa ʻAtele ki he 19. 19 ki he 28. Tolopo atu Kolomalu. Tafaʻaki fakahake ʻo malaʻe, talitali lelei mai e kapakau ia ʻa Foʻou. Side step mai ka tali lelei pē tuku ki lalo. Fakalaka mai heʻenau mita, laine mita 22. Faʻu ai e ruck. Tuku mai pulu ki tuʻa. Tuku mai ki heʻenau taha ʻenau kau fōueti. Kae pukeʻi lelei foki pē ʻAtele ʻo fakamaʻu ai. Tuku foki ki lalo. Ruck atu pulu ki mui ki heʻenau haafe. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti, nau kiʻi tuʻu noaʻia atu pē. Nautolu ia he tafaʻaki loto ka ke ha faingamālie. Pē fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau naʻe offside e timi ʻa ʻAtele. Tautea ko eni he mita 22 ʻa Foʻou. Fili ai ʻa ʻOtoʻota ke ne ʻakahi mai pulu ki tuʻa. Haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo ʻauti. Mita 3 ki tuʻa mei he laine halfway. Laine ʻauti tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Foʻou. Fili pē ʻa Foʻou ke nau laine ʻauti kakato. Tolongi mai pulu. ʻIo. Toʻo lelei pē he timi ʻa ʻAtele. Toʻo hifo ʻenau pulu kau fika 7. Mālie ʻaupito ʻenau hanga ʻo ʻakahi ʻasi pulu ko eni. Faʻu e ruck, tuku mai kia Kolomalu, tuku mai ki heʻenau sekeni. Huʻi mai ʻenau sekeni ka ne offload mai ʻe ia. Toʻo ia he senitā ko ia ʻa ʻAtele. ʻO fakamaʻu ai ʻe ia e ruck. Tuku mai pulu ki tuʻa. ʻAsi atu ʻenau sekeni kae ʻasi mai breakaway ia ʻa Foʻou mo e pulu. Ruck mai pulu ki mui. Kae kehe. ʻE faingamālie tautea heni. Ko e tautea tali ʻolunga ia. Mālie ʻaupito pick and go ʻa Foʻou. Mālie ʻaupito hoko ai ʻa Foʻou ko eni. Tuki atu. ʻOsi kiʻi taʻofi e taimi fakamaau. Fai tokanga ki he timi ʻa ʻAtele. Kae tali tangata. Fiemaʻu ke tuku hifo ki lalo. Tali māʻolunga ia, pea ʻoku tuli ai ki tuʻa. Tuli ai ki tuʻa e sekeni ʻa ʻAtele. Faingamālie eni maʻa Foʻou. Ke nau tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Tautea ko eni ʻi he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita 22. ʻAkahi mai ʻa ʻOtoʻota ki tuʻa. Laine ʻauti eni he laine mita 10. Pea mei he laine ʻe tataʻo ia ʻa e Kolisi Tonga. Pulu ʻa Foʻou. Fili ʻa Foʻou ke nau laine ʻauti kakato. Kae kehe. Tolongi lelei mai ia. Toʻo hifo pē heʻenau hua. Tepiʻi mai ki tuʻa kae ʻofi atu ia he sekeni ko ia ʻa Foʻou. Fakamaʻu atu ki lalo. Toʻo ia he fika 7. ʻOfi atu mo ia. Kae kehe. Fōueti eni, fōueti eni ʻa Foʻou nau taimi atu ke nau tukituki atu. Homo e pulu ia. Kae toʻo mai he taha e kau tautua ʻa Kolisi Tonga. ʻAkahi māʻolunga mai Taniela. ki heʻenau kapakau. Tuli foki ʻenau kapakau mei he laine tauʻauti fakahahake. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Feʻunga tonu mei he laine mita 10, konga kelekele ʻAtele. Tuʻu haafe atu ʻa Toʻota. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Hokaʻi mai, tafa ki loto. Tuku mai ki he taha ʻenau kau tautoʻa, toʻo lelei atu ʻenau pulu ʻa Toʻota. Laku mai ki heʻenau sekeni, ʻasi mai fakatokolahi mai ʻenau leʻo kolo. Ka ne kakalo ki loto ʻo taha ʻo ka ʻohofi atu pē ki loto, tuku mai ki heʻenau laine mita 10, taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Laku ki tuʻa. ʻOhofi atu ki heʻenau laine, ʻova atu ʻenau laine mita 10 ke ofi pē ki he laine tata, ʻova atu ʻa ka tosi. Tuʻusi mai ʻenau senitā naʻa toki loto ka kuo ʻosi ʻova ʻenau tautoʻa ki tuʻa. Ko ʻenau fuʻu mata tolu. Hokaʻi atu ki tuʻa, ki he blind side, ka taliʻi pē tuku ki lalo. Laku mai ki heʻenau fuʻu hua fika nima. ʻOhofi atu ki he laine ka ke aʻu. ʻOho kai pē ʻa foʻou he lolotonga ni. Ko e kai 19 ki he 28. Kae kehe, ʻohofi mai ʻa foʻou e tafaʻaki ko eni ki he tafaʻaki fakahihifo. Tuku mai ʻe Toʻota ki tuʻa ki heʻenau sekeni ʻo ne toe afe atu ki loto. Taliʻi mai he ongo toko ua ia ʻa ʻAtele ka tuku mai ki tuʻa ki he laine tata ʻo taivaʻi ai pē ia ʻe he kapakau fika 14. ʻOhofi mai pē ki he kapakau fika 14 ko ia ʻa foʻou. ʻO tataʻo. 24 e Kolisi ʻa Foʻou, 28 e Kolisi Tonga. Mālie lahi. Ko ʻunu mai taimi ia ki he konga kimui ʻo e konga hono ua. Tau lahi ʻa e ʻaho ni, vaʻa ʻo ʻAtele, pea pehē foki ki he Kolisi ʻa Foʻou. Tau lahi ʻa e ʻaho ni, tau mātuʻaki mālie ʻaupito eni. ʻE kai 24 ki he 28. Taimi tatau pē, laku atu mai kau talifaki ki loto. Tolopo atu. Tolopo atu pē mei he vaʻa mālie e malaʻe, Kolomalu. ʻAkahi māʻolunga, ʻalu atu ki mui. Ke ʻapoʻi ia he fesi ko ia ʻa Foʻou ka ne tukuange pē ʻo toʻo mai hono fika valu. Potiʻi hangatonu mai. Tuku hifo ki lalo ka ne laku atu ki mui, toʻo ia he fesi ko ia. ʻA Foʻou ne ʻakahi māʻolunga mai, toʻo ia he leʻo kolo ʻa ʻAtele. ʻAkahi mālohi atu, tuʻu hau tasi talitali lelei mai kiʻi kapakau. ʻA Foʻou ne toʻo hangatonu mai ki loto. Tuku mai ia ʻe Toʻota ki loto ki heʻenau kau fōueti. Taliʻi ia tuku atu ki mui. Fakamaʻu ai, ʻuluaki, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hua fika ua kae homo pulu mei hono nima, pehē pē fakamaau ko ē. ʻIo kae homo pulu ki tuʻa, kimuʻa pē mei he tēkolo. Homo pulu kimuʻa mei he tēkolo. Sikalamu. ʻOmai fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa ʻOkusitino maʻa Foʻou. Sikalamu eni he vahaʻa mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻa Foʻou pē tautea he fakamaau ia ʻAtele ʻa Foʻou. Tautea he fakamaau ʻa Foʻou, ko e ʻikai ke sikoea. ʻIo. Fili ʻa ʻAtele ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito eni. Laine ʻauti eni he mita ʻe 12 pea aʻu ki he laine tataʻo ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻAtele. Fili ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti nounou. Kei foki nau ʻa Tonga Tokoleka. Toʻo e foʻi ʻa ʻAtele. Tepiʻi foʻi ʻenau fakamaʻu. Tuku mai ki tuʻa kuo ʻosi tali ʻenau fika fitu ʻanautolu ʻi loto. Tuki ai e taha. Faʻu e laki. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe. Fakamaʻu ʻenau kau fōueti. Nau talifaki. Kae pehē pē fakamaau naʻe ʻalu pē ki mui. Toʻo heʻenau kapakau fika 11, side step atu, kakalo atu mo ia kae taliʻi lelei pē, tuku mai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa heʻenau senitā, ʻosi tali atu ʻenau senitā ʻanautolu ʻi loto, ʻosi tuʻu fakafesi atu. Kae tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e fakafaingataʻaʻia, pe ko e toi. ʻOmai e pulu ia ʻe ʻOtoʻota. ʻOmai e pulu kia ʻOtoʻota. ʻAkahi māʻolunga mai ʻo haʻu ʻauti. Haʻu ia ʻo ʻauti. Mita 3 pea aʻu mai ki he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele. Kuo tātāʻi ʻaupito pē ʻa e taimi ia, he tau mātuʻaki mālie ko eni, tau lahi ʻi vahaʻa ʻo ʻAtele pea mo ʻApifoʻou, tuku e pulu. Tolongi atu ia ke maʻu lelei ia he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae tuki mai ʻe matatolu lalahi pea mo fefeka ko eni ʻa ʻApifoʻou. Fakamaʻu ʻa e tuku mai ki mui ki heʻenau kau tautuʻa. Pineʻi mai ki loto heʻenau sekeni. Toʻo ia heʻenau hafe, tuku atu ki tuʻa kia ʻOtoʻota, lako atu heʻenau senitā. Kakalo mai ʻenau senitā, ʻomai ki he laine mita 10, fakamaʻu ai. Faʻu e laki, tuku mai ki tuʻa, lako mai ki he tafaʻaki ki loto ʻo e loto malaʻe, kuo ʻosi taimi ai ʻa ʻenau matatolu lele fefeka ko eni, toki hū atu. ʻOhofi atu ai pē ʻe ia e laine vaʻinga mālie. Lī mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kakalo atu ʻenau kapakau ki mui. Ne feinga pē ʻa ʻAtele ke ne kaihaʻasi e pulu. Tuku mai heʻenau hafe. Kau eni e ngaahi feisi hokohoko eni. Hono tuku mai ki tuʻa. ʻOsi taimi mai ʻa ʻOtoʻota ia mei mui. ʻO ne kiʻi lī mai ʻe ia ki tuʻa. Kiʻi lī lelei mai ʻe ia ki tuʻa ʻo ʻauti. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu eni ʻa ʻApifoʻou. Laine ʻauti ko eni ʻi he laine mita ʻe 22 ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. Tolongi atu e pulu. ʻIkai ke toʻo lelei heʻenau hua ka ne tepiʻi foki pē ki honau tafaʻaki. Lako mai kia ʻOtoʻota, tuku atu ki heʻenau sekeni, lako mai ki heʻenau senitā, taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Fakamaʻu e laki ia e pulu ʻa ʻApifoʻou pē. Kei puleʻi lelei pē ʻa ʻApifoʻou e pulu, laki mai pulu ki mui, tuku mai ki heʻenau fika valu. Tukiʻi mai e taha, kei lue mai pē. Kei lue mai pē ʻenau fika valu, ʻi heʻenau maul, tuku hifo ai ki lalo, fakamaʻu, tuku mai ʻenau hafe. ʻA ia kuo ʻosi tali mai ʻa ʻOtoʻota tafaʻaki fakahahake, ʻoku taliʻi lelei pē ia ʻe he timi ʻa ʻAtele ʻenau sekeni. Kei maʻu pē ʻe ʻApifoʻou e pulu. Tuku mai ki he taha ʻenau kau matatolu talifaki. Tukiʻi hangatonu atu. Kei toʻo lelei pē ia. Offload mai ia pea mo e hafe. Fute atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Toe e mita ʻe 2 pea aʻu ki he laine mita ʻe 1. Pea aʻu ki he laine tataʻo. Tukiʻi atu ʻe ʻApifoʻou he taimi ni. Kei maʻu pē ʻe ʻApifoʻou e pulu. Fakamaʻu ai. Toʻo heʻenau fuʻu matatolu. Sino lahi mo kaukaua. ʻOhofi atu ʻa e laine tataʻo. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? ʻIkai ke aʻu. Tautea e fakamaau ia. ʻA ʻApifoʻou, tepi fakavave ʻa ʻAtele ʻo nau laku. ʻAteki mai nautolu mei heʻenau laine tataʻo. Kae kehe, tuku hifo mai ai heʻenau sekeni. Aʻu mai ki he laine mita 10. Kiʻi ʻohoʻoho pē timi ʻa ʻAtele. Tonu pē ke nau sio ki he taimi, ko e taha foki e ngaahi tuʻutuʻuni ha seniale he timi. Ko hono fakamāʻopoʻopo mai ʻenau timi mei he ngaahi fai tuʻutuʻuni ʻi loto. Kae foaki pē tautea maʻa ʻAtele ko ʻenau tepi nautolu ia. Ko eni kuo aʻu mai eni ia kuo tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Fili ʻa foʻou ke nau ʻakahi ki tuʻa. Laine ʻauti eni ʻi he laine mita ʻe 22 ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ko eni. Mita ʻe 22 ʻa ʻAtele. Fili ʻa foʻou ke nau laine ʻauti nounou. Fili ʻa foʻou ke nau laine ʻauti nounou. Tolongi mai pulu ki loto, toʻo lelei pē heʻenau hū ʻa fika 5. Laku mai ki loto, ʻosi offload mai ʻenau fika 6 ʻanautolu ia. Pea mo e foʻi pulu hangatonu ia atu. Kae puke ai e tuʻu ʻa he kau tēkolo ia ʻa ʻAtele. Tuʻu ki lalo, ʻasi mai pulu ʻi mui. Toʻo mai ʻenau hafe, tuku ki tuʻa ki heʻenau kau mata tolu. Kau mata tolu lalahi eni. Tuku atu ki tuʻa, laku mai ʻotaʻota. Tuku toe fakafoki mai ki he tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻenau fika breakaway fika 7, kae ko ha lī lelei eni. Kae knock on e pulu, counter attack, ʻasi mai sekeni ʻa ʻAtele mo e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia ai pea maʻa ʻAtele. Ka ko e ifi ʻa e taimi kakato ia mei tuʻa. Sikalamu eni ko e pulu ʻa ʻAtele. Sikalamu ko eni ko e pulu ʻa ʻAtele. Ko e maʻu pē pulu, ko e ʻakahi ia ki tuʻa. ʻIo, ko e ʻunuʻunu mai eni ia ki he ʻosi ʻaupito, ʻaupito eni ia ʻetau taimi. Ko e kai 28 ki he 24. Faʻu sikalamu, sikalamu eni ʻi he vahaʻa mita 10 mo e mita 22, laine konga kelekele ʻa ʻAtele. Lī ʻe Taniela pulu ki loto, hukaʻi mai ʻe tō lelei pē Taniela. Lī kia Kolomalu, ʻo ne ʻakahi mai ki tuʻa. Ko e lava kakato ia ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Lava kakato ia ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni, kuo ikuna ʻe Kolisi Tonga mo e Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. 28 ki he 24. 28 ki he 24. Kae fakamālō eni ki he kau sponsor, Semi Sika mo e kautaha Five Stars Group of Companies and Finance. Ko e sponsor fakalūkufua ia feʻauhi sipoti kotoa ʻi Tonga ni. Fakamālō ki he vaʻa ki he sipoti, ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua mo e meʻa. Fakamālō atu ki he Poate Taulanga. ʻOku nau poupou ke fakalakalaka e talēniti sipoti ʻetau fānau, mo e Tonga Rugby Union, mo e Tonga Netball. Fakamālō lahi kia Viliami Sinali Lātū, mo e kau Laione Kau Tekula mei Siapani, mo e poupou mai ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he toenga ʻo e kau kolisi tutuku mo e ngaahi ʻapiako ʻoku ʻi ai homou ngaahi timi ʻakapulu fakaako. Mālō e mata ʻakapulu. Pea ʻai pē mo kiʻi ʻasi mai ki heʻetau sponsor. Fakamālō ki he supermarket ʻa e Siʻi Kaeola. Kia Raymond Fifita, pea pehē foki ki he supermarket ʻa e Siʻi Kaeola, kau ai pea mo e Siʻi Kaeola Motors ʻi Halaano. Mo e toʻu ako ʻe 1982, 83 mo e 84. Fakamālō foki ia kia Raymond Fifita, pea mo e Siʻi Kaeola Motors, pea ki he Siʻi Kaeola Supermarket. Fakamālō atu ki he kau hoa ngāue, Lisiate Tanatohi, pehē foki kia Fuatalevu Tuifua, kau faitā, Webster Lea, Pea pehē kia Filia Paea. Ko au Felisoni Fineanganofo. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻa e fakahohaʻa ni pea mei he malaʻe Halano. Ka tau foki hē ki he Vekilani House ke hoko atu ʻa e fua fatongia.